Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippines Standard Time, 52 minutos na nakaligad sa takna sininga sa 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udtot, diri sa DYFM Bombo Radio Iloilo flagship station sang the number 1 most trusted radio network kinakantang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sang Sabado, Hunyo 8, tuig 2024. Sa gihapon ini mo lagari mo ang kurman, Bombot siya Mablanco Hovera. Sa mga nagapaw na dalaguan karon nga mga balita, mga manugbaligya sa Mandurriao Public Market dismayado matapos nga nahibaluan nga plano ni Mayor Jerry Treñas nga untaton ang konstruksyon sa tanan nga proyekto sa idalom sa Iloilo City District Engineering Office. Gamit ang duta sa syudad, lakip ang nasambit sa nga merkado. Sa dugang pa nga mga balita, kaso sa COVID-19 diri sa syudad paday nga nagasaka halos tunga sa mga may infection, mga health workers. Sa iban pa nga mga balita, kooperatiba mahimo maingganyo ang bangko nga pautangon sila liwat para sa dugang nga modernized unit sa tion nga magtaas ang kita sa mga driver sa pagbiyahe. Samtang sperm kaga pandemic gang ginamonitor sa mga barangay official sa Malabago Haro kasunod sa natabo nga pagpangaboy sa botelya sa lugar. Muni madalagkuan mga balita, issues kay impormasyon main sentro karon sa aton sining pagpangalagad sa gihapon diri sa palatuntunan Bombo Hanay sa Udto. Dugang sining mga balita diri sa aton sining pagpangalagad sa mga talupang don man nga balita nasyonal. Now, sa aton sining mga kabombo, ang mga nagapanguna naman sining balita nasyonal nagaklinabo sa palibot karon sa pungsod Pilipinas. Aton man sini iyang pasiplatan diri karon sa aton sining pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udto. Ang DILG diri mga biyan ang magapasaka sa posible kaso nga tax evasion batok sa kontrobersyal nga alkalde sa Bamban Tarlac nga si Mayor Alice Go. Sa aton sining mga kauturan, may kantanan sa sining pagtutok karon sa aton sining mga opisyales sa matutuod sining identity ni Bamban Mayor Alice Go. Samtang El Nino phenomenon tapos na sunod diri sa Pag-asa, no? Ginpayag diri sa Pag-asa nga ang El Nino ko ng tag-ilinit ang nagtakop na kag dapat sininaton nga preparahan naman ang tiyempo sa tingulan. Sa aton sini nga mga kabumbo, kung manotisyaran ninyo, may pipila na ka mga lugar diri sa aton sa balibot sa syudad kag probinsya sa Iloilo, no? Nga bangod man nga nakatilaw na sa pagtupa sa ulan, amat-amat na nga naga kolor berde, duag berde ang ilasin iya nga mga lugar, Talamnan, Subungman, nga gatubo ng mga hilamon. Nagtakop na ang El Nino phenomenon o kunang tiyempo kung sa diin makabig naton iyang tigmalala, no? Sa pungsod dulot ini sang tuman iya ka init nga tiyempo kag dako ang epekto sa bahin karon sang agrikultura. Ginpahayag ini sang chief sa Climate Monitoring and Prediction Section sang Pag-asa. Apisal nga tapos ng El Nino posible sa gihapon, no, nga makabatsyag kuno ang pungsod sang mainit nga temperatura sa mga ulihi nga may nadlaw sang Hunyo kag sa gihapon magataas ang humidity or ang ining ginatawag sini iyang heat index. Sa aton sini nga mga kabombo sa pila ka mga lugar sa pungsod nga sa karon banwa ang sa gyapon apektado sa drought condition o kon ining dry spell condition. Sa aton sini nga mga kabombo
Gindeklarar sang pag-asa ang El Nino phenomenon sa bugos sining pungsod na Pilipinas sa tong Hulyo tuig 2023. Sa report diri gani sang Department of Agriculture, masobra 9 kabilyon ka pesos ang halit sang El Nino sa agrikultura. Masobra naman 1 kamilyon ka pamilya ang napektuhan sa nagkalain sining rehiyon kag yara sa 432 ka mga syudad kag kabanwahanan ang naka-eksperyensya sa drought season. Ang iban pa nga mga balita kag impormasyon karon padayuno naton sa pagapatpat diri sa Bombohanay sa Udto pagkatapos sa mga nagapanguna kag dalagkuan nga mga balita kaupo naman sa Bombo Network News. Yari nga mga epektibo nga pamaagi agud mapabilin nga safe ang pagkaon sa imo pamilya. Ipabili ng katinlo. Maghugas sa mga kamot bago mag-uyat sa pagkaon. Kag masami nga himuon ini sa tiyon nga naghahanda ikaw sa pagkaon. Maghugas man sa mga kamot pagkatapos nga nagamit ikaw sa kasilyas. Hugasan kag tinluan sa maayo ang lamesa kag tanan nga mga kagamitan sa paghanda sa pagkaon. Siguraduhon man nga safe ang kusina kag pagkaon gikan sa mga insekto, mga peste kag iban pa nga mga sapat. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ang tumandok sang Haro, Iloilo City nga si Melquiades Gamboa Ihereyos ang pinakauna nga Filipino nga nagtapos sang Doctor of Laws degree sa prestihiyoso nga Oxford University. Nagserbe man si Gamboa bilang Philippine Ambassador to India sa 1956 tubtob sang 1958, subong man sa United Nations kag sa Court of St. James. Nagsulat si Gamboa sang pila ka mga libro kaangay sang An Introduction to Philippine Law kag a Dictionary of International Law and Diplomacy. Ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy. Apang ang ginpaandam sa mga eksperto amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab sa diin masobra ka isa ang pagpanguyab sa sulod sang 1 ka minuto. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network News Noontime Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw ngayon ng Sabado, Hunyo 8, taong 2024. Sa ating mga headlines, presyo ng gulay sa Canlaon City sobra na sa doble ang itinaas matapos na pumutok ang Bulkang Canlaon. Ang Armed Forces of the Philippines naman tiniyak ang patuloy na pagbabantay sa mga karagatan na sakop ng ating bansa kasunod yan ang namataang mga barko ng China sa Mindanao. Ang China muling inakusahan ng Pilipinas ng pagtatangka o manong magdala ng construction supplies doon sa BRP Sierra Madre sa Ayungin Shoal. Samantala, isa pang miyembro ng Monetary Board nagbitiw na rin sa pwesto sa gitna yan ng kontrobersiya ng ghost employee ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Planta ng Miro Systems Company Limited sa South Korea na siyang election service provider ng COMELEC muling binisita ng full body. Ang Armed Forces of the Philippines naman at Philippine National Police mas papaigtingin pa raw ang kampanya laban sa insurhensya matapos nga ang sunod-sunod na sagupaan sa pagitan ng gobyerno at rebelding grupo doon sa Kalinga. Sa ating balita sa ibayong dagat, Estados Unidos, winasak ang drone sa anti-ship ballistic missiles ng Houthi rebels sa Yemen. Si US President Biden humingi naman ng paumanhin sa naantalang tulong dun sa Ukraine. At live nationwide via satellite, dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita.
Siniguro ng Armed Forces of the Philippines ang patuloy na pagmamanman sa karagatang sakop ng Pilipinas kasunod yan ng namatang 2 barko ng China sa Basilan Strait kamakailan. Maalala mga kabombo na namataan ang naturang barko noong Hunyo 6 ng taong kasalukuyan kung saan kinumpirma ng Western Mindanao Command na isa ito o doon sa training vessel ng naturang bansa. Ayon pa kay Armed Forces of the Philippines spokesperson Colonel Francel Margaret Padilla, tuloy-tuloy ang pagbabantay ng sandatahan lakas ng bansa at walang dapat na ikabahala ang publiko ukol dito. Kasabay niya na hinimok naman ng opisyal ang publiko na maging mapagmatsyag at huwag naman mag-speculate ukol sa naturang mga namamataang barko. Pagtitiyak ng opisyal na mayroong mga contingency measures na ginagawa ang sandatahan lakas ng bansa at nakahandang gawin ang pagtugon hinggil dito. Tiniyak din ng opisyal na tinitingnan na ng militar ang lahat ng senaryo o posibilidad ukol sa presensya ng naturang barko sa katubigang sakop ng ating bansa. Kaugnay niyan, narito ang bahagi ng pahayag ni Colonel Francel Margaret Padilla, tagapagsalita ng Armed Forces of the Philippines. Foremost, we could not speculate nga po as to their intentions kung ano din po yung mga barko nila. But rest assured po sa Sandatahang Lakas ng Pilipinas, we have contingency plans that are in place. So sa atin po, our duty is to protect the sovereignty of the Philippines. And so we have also looked into all of the possibilities, all the different scenarios, and we have different contingency plans in place in response to certain scenarios. Lahat naman yan, sir, we are taking into consideration. Of course, sabi ko nga po, depending on certain situations, we will respond accordingly with our necessary reactions to whatever will happen. Bagyan ang pahayag ng tagapagsalita ng Sandatahan Lakas ng Bansa. Batay nga sa naging follow-up report ng Western Mindanao Command, ang 2 barko ay posibleng nanggaling sa Timor-Leste at pabalik na doon sa Dalian, China noong nakita ito sa katubigang sakop ng Mindanao. Una nang sinabi ng Western Mindanao Command na walang nilabag na batas ang naturang mga barko dahil ito ay nasa ilalim ng Innocent Passage. Pagtitiyak pa ni Colonel Padilla na mananatili itong alerto sa pagbabantay, lalo na at patuloy pa rin na tumitindi ang sitwasyon sa bahagi ng West Philippine Sea. Narito pa ang dagdag ng mga paliwanag ni Colonel Francel Margaret Padilla, tagapagsalita ng Armed Forces of the Philippines. What we should not lose focus on is that illegal po yung presensya po nila sa area natin. Their mere presence po sa ating territory is the real issue here. They have no business being in our territorial waters po. So, kung ano man po yung naratiba nila, ano man po yung sabihin nila na ginawa natin, both sides and everything, sinisway lang po tayo sa narrative nila. And looking at these small details, the reality, sir, is they have really no business being in our exclusive economy. Yes, sir, no, this is all part of their illegal, coercive, they are meant to disrupt the real narrative from looking at the bigger picture. What we should not lose. Bagyan mga pahayag ni Colonel Francel Margaret Padilla, tagapagsalita ng Armed Forces of the Philippines. Kaugnay pa rin sa issue dyan sa may West Philippine Sea, muli na namang inakusahan ng China ang Pilipinas ng pagtatangkang magdala ng construction supplies sa may BRP Sierra Madre sa Ayungin Shoal. Ito ay kasunod na nga rin ng pinakabagong insidente ng mapanganib na maniobra ng China Coast Guard para harangin ang Philippine boats sa West Philippine Sea habang nagsasagawa ng medical evacuation sa isang may sakit na sundalo ng Philippine Navy mula yan sa BRP Sierra Madre. Sinabi ni Chinese Foreign Ministry spokesperson Mao Ning na kapag nagpaalam umano ang Pilipinas sa panig ng China, saka lamang papayagan ang pagdadala ng mga kinakailangan sa isinadsad na barkong pandigma ng Pilipinas o paglilikas ng kanilang personnel. Subalit hindi dapat anya na gamitin ito ng Pilipinas bilang palusot para sa pagdadala ng mga materyales para sa pagkumpuni ng BRP Sierra Madre para permanenteng okupahin ang Ayungin. Sa ngayon, wala pa namang inilalabas na komento mula sa mga opisyal ng Pilipinas, kaugnay po yan sa naging pahayag ng Chinese Foreign Ministry official.
Mga kabombo, mga ka-Star Nation, abangan mga update mamaya doon pa sa iba pang tinutugay-gayang balita ng Bombo Radio Philippines sa dagdag nating balita. Nagbitiw na rin ang isa pang miyembro ng Monetary Board na si Anita Linda Aquino. Yan ay sa gitna ng kontrobersyal na ghost employee issue dyan sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Ayon sa isang ranking official ng Bangko Sentral, isinumiti na ni Aquino ang kanyang resignation letter kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Subalit wala pang inilalabas na anunsyo ang Palasyong Malacanang. Ang pagbibitiw ni Aquino ay kasunod na rin ng aligasyon na itinatago nito ang ghost employee sa ilalim ng kanyang management. Itinalaga si Aquino bilang Monetary Board member noong Hulyo ng taong 2020 kasama si Bruce Tolentino. Nauna nang nagbitiw noong nakalipas na linggo, ilang araw matapos na pumutok ang iskandalo hinggil sa ghost employees. Sa Hulyo naman ng taong 2026 pa dapat magtatapos ang termino ng 2 miyembro ng Monetary Board. Kumalala mga kabombo noong Enero, natukoy ng Bangko Sentral ng Pilipinas ang nasa 4 na ghost employees at ang kanilang 2 pang immediate supervisors na nagtatrabaho para naman sa 2 Monetary Board members. Nakatanggap ang naturang 4 na ghost staff ng benepisyo at malalaking sahod nang hindi nagre-report sa kanilang trabaho. Sa kasalukuyan mga kabombo ay gumagawa na ng administratibong aksyon ang Bangko Sentral ng Pilipinas laban sa naturang mga individual at target na mabawi ang mga sahod at benepisyong kanilang natatanggap. Samantala, mga kabombo, mga ka-Star Nation, kuha muna tayo ng update dyan sa bahagi ng Negros Island dahil yung presyo ng mga pangunahing kinakailangan ng mga residente ay dumoble pa ang halaga. Alamin natin ang update ng Star FM Bacolod. Sobra pa sa doble ang pagtaas ng presyo ng mga gulay sa syudad ng Canlaon at patuloy na tumataas pa ang mga presyo dahil nalanta at nabulok ang mga pananim ng mga magsasaka na apektado ng pagputok ng bulkang Canlaon noong Lunes, Hunyo at 3. Kabilang sa mga pananim na nasira dahil sa abo at sulfur ay repolyo, sibuyas, carrots at Baguio beans. Posible pa na mas tumaas ang presyo ng mga gulay dahil sa kakulangan ng supply ngayon dahil halos ubos na ang mga pananim sa mga apektadong lugar sa Negros Occidental. Sa panayam ng Star FM Bacolod kay Rubilin Inaw, residente ng bayan ng La Castellana na habang nag-aalboroto ang bulkan ay agad-agad nilang tinipon ang mga pangunahing kailangan sa paglikas. Siyempre mama di po mawala yung panic pero pinanaig po namin yung takot at nagdasal po at nag-prepare po sa mga importanteng bagay like medicine po, mga papeles po at pagkain po. Samantala, nagkakaroon naman ng monitoring ang Department of Trade and Industry or DTI sa presyo ng mga basic commodities sa bayan ng La Castellana, Negros Occidental. Ayon sa ahensya na natiling stable ang presyo at sapat pa ang supply ng mga bilihin. Payag ng DTI na nagkakaroon ng daily monitoring sa presyo ng mga basic commodities matapos mag-declare ng state of calamity sa La Castellana noong Martes, Hunyo 4. Kabilang sa mga produkto na dapat walang pagtaas sa presyo ay ang sardinas, gatas, kape, tinapay, pandesal, instant noodles, asin, sabon, tubig at kandila. At yan ang balita mula dito sa 95.9 Star FM Bacolod para sa Bombo Network News. Star DJ Asher nagulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bombo International News. Kinumpirma ng US military na kanilang nawasak ang 4 na drones at 2 anti-ship ballistic missile sa mga rehiyon ng Yemen na kontrolado ng Houthi rebels na suportado naman ng Iran. Ang inilunsad na airstrike nga ng Estados Unidos ay sa gitna pa rin yan ng patuloy na pag-atake ng Houthi rebels sa mga barkong sinasabi ng rebeldeng grupo na may kaugnayan sa Israel. Partikular na ang mga naglalayag sa Red Sea at Gulf of Aden. Simula pa noong Nobyembre yan ng nakalipas na taon. Ang aksyon naman ng Houthi rebels ay bilang pakikiisa umano sa kanilang kaalyadong Hamas na humaharap ngayon sa matinding opensiba ng Israel sa Gaza Strip. Samantala, matagumpay ding nasira ng US Central Command Forces ang 4 na unmanned aircraft system at 2 anti-ship ballistic missiles sa Houthi-controlled areas ng Yemen.
Naharang din ng American forces ang unmanned aircraft systems na inilunsad nila mula yan sa panig ng Houthi area doon sa may Bab al-Mandab Strait at napinsala din ang patrol boat ng Houthi rebels. Sa kabila naman ng mga inilunsad na 4 na anti-ship ballistic missiles ng Houthis doon sa Red Sea sa nakalipas na 24 oras, sinabi ng US Military Command na walang naitalang nasugatan o pinsala. Samantala sa karagdagan pang balita sa ibayong dagat, humingi na ng paumanhin si US President Joe Biden kay Ukrainian President Volodymyr Zelensky. Dahil po yan sa naantalang tulong militar nito na nagkakahalaga ng $225 million. Nagkausap naman ang dalawang leader na dumalo sa 80th anniversary ng Veterans Day landing sa May France. Ayon naman sa US Department of Defense na ang nasabing bagong aid package ay kinabibilangan yan ng mga bala at anti-aircraft missiles. Sinabi pa ni US President Joe Biden na ang dahilan ng pagkaantala ng kanilang tulong militar ay dahil yan sa pagkontra ng ilang mga mambabatas. Pero pagtitiyak niya na mahigpit ang suporta ng Amerika para sa Ukraine mula pa nang umatake ang Russia noong taong 2022. Balik sa mga balita sa mga kaganapan sa Pilipinas at pati na yung mga kaugnay na issue. Pinangunahan ni Commission on Elections Chairman George Erwin Garcia ang mga isinasagawang online voting and counting system training at ngayong araw doon po sa South Korea ang venue. Kasama ni Garcia ang ilang opisyal ng poll body at training team. Layunin itong mabigyan ng gabay ang mga mangangasiwa sa halalan sa naturang lugar lalo't ibang makina nang gagamitin sa 2025 national and local midterm elections. Idinaos nga ang event sa Busan, South Korea kung saan ay nagsimula mismo ang mga pasilidad na gawa ng Miro Systems na siya magsisilbing service provider ng eleksyon. Tiniyak naman ng pinuno ng poll body na magpapatuloy ang kanilang voters information drive hanggang sa election period para matiyak na angkop ang gabay na may pagkakalob sa mga botante ukol naman sa paraan ng pagboto. Naipariyan ang planta naman ng Miro System Company Limited sa South Korea. Muli daw pong binisita yan ng Commission on Elections. Kaugnay niyan, may nagkalapang report si Bombo Victor Liantino. Bombo Dennis, Bombo Ever, muli ngang nagtungo ang mga kinatawan ng Commission on Elections sa bansang South Korea upang silipin ang isinasagawang mass production ng Miro Systems Company Limited sa mga automated counting machines na gagamitin para yan sa 2025 national and local midterm elections. Ayon kay Election Chairman George Erwin Garcia, layon nito na masiguro na walang makina ang papalya at magiging depektibo. Mas mainam rin area na personal nila itong nasasaksihan dahil na rin sa mga karagdagang customization na kanilang ipinalalagay sa sistema ng makina na lalong magpapabuti aniya sa transparency nito. Aabot naman sa 110,000 mga automated counting machines ang kinakailangang makumpleto ng kumpanya hanggang buwan ng Agosto ng kasalukuyang taon. Kabilang rin ang mga ballot boxes, server, laptop at printer at iba pang printing requirements ang kailangang ma-produce ng kumpanya para yan sa halalan na siya namang re-rentahan ng komisyon. Nakapaloob ito sa kabuang 17,988,878,226.55 pesos na halaga ng kontrata na iginawad ng Special Bids and Awards Committee ng Komisyon sa joint venture na Miro Systems Company Limited, Integrated Computer Systems, Timothy Construction Corporation at Centerpoint Solution Technologies Incorporated. Sapagkat gusto natin maipakita at masaksihan mismo yung mass production ng mga makina at meron po kasi tayo mga gustong ipadagdag sa customization na sa ating palagay mas makakapag-improve pa ng transparency. Patuloy naman ang isinasagawang voter registration ng komisyon na magtatapos sa Setyembre at 30 ng kasalukuyang taon. Una nang iginihit ni Garcia na wala ng extension para sa pagpapatala para makaboto sa 2025 midterm election.
Samantala, ipinagpatuloy naman ng National Printing Office ang pag-imprinta sa mga official ballots na gagamitin sa halalan. Nakasaad rin kasi sa ilalim ng Omnibus Election Code na ang National Printing Office at Bangko Sentral ng Pilipinas ang may mandatong mag-imprinta ng official ballots at election returns. Para sa Bombo Network News, Bombo Victorian Tino nagulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. 17 minuto makalipas ang alas 12 ng tanghali. Muling binuksan ng Baliwan Bridge sa lalawigan ng Antique at wala pang 2 taon matapos itong bahagyang gumuho dahil naman sa epekto ng tropical storm na Paeng. Ang tulay na nag-uugnay sa bayan ng Lawaan at ng Bugasong ay binuksan sa isang seremonya noong araw ng Huwebes, 6 ng Hunyo. Sinaksihan ito ni Antique Congressman El Legarda at opisyal ng lokal na pamahalaan ng Bugasong, ng Department of Public Works and Highways at ng iba pang mga opisyal. Gumuho ang tulay noong Oktubre ng taong 2022 at iniutos ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa Department of Public Works and Highways na bilisan ang pagkukumpuni nito. Sa naging pagbisita nga doon sa Antique noong Oktubre ng taong 2023. Ito ay muling itinayo gamit naman ang 66.4 milyon pesos na pondo mula sa General Appropriations Act ng 2023. Inirekomenda ng Department of Public Works and Highways na dapat ay magtayo ng parallel bridge dahil ang umiiral ay halos 50 anyos na kalidad ng tulay. Inihayag naman ni Senate Pro Tempore Loren Legarda ang 300 million pesos na budget para sa pagtatayo ng bagong Baliwan Bridge ay mahalaga para sa mga residente doon. Samantala mga kabombo, malapit na daw po na maabot ang commercial operations ng Phase 1 ng Light Rail Transit Line 1. Yan po sa extension sa ikalawa o huling quarter po ng taong 2024. Sa isang press conference sa Parañaque City, iniulat ni Light Rail Manila Corporation General Manager Enrico Binipayo na ang LRT1 Cavite Extension Project Phase 1 ay 78% na nakumpleto nitong katapusan lamang ng buwan ng Abril. Ang Phase 1 ng LRT1 Cavite Extension Project ay sumasaklaw yan sa unang 5 karagdagang istasyon na mayroong layong 6 na kilometro sa loob po yan ng lungsod ng Parañaque. Ito ay ang Redemptorist MIA at gayon din yung PITX, Asia World at Ninoy Aquino at Dr. Santos. Ang Phase 1 ay magpapalawak sa umiiral na Line 1 ng 6.2 kilometers. Ang 5 istasyon naman sa ilalim ng Phase 1 ay kasalukuyang nasa iba't ibang yugto na makumpleto. Kung saan ang Redemptorist Station naman ay nasa 97.4% ng kumpleto. Ang MIA Station naman ay nasa 97.2% na, habang Asia World Station naman nasa 70% at ang Aquino Station naman 93.5% na kumpleto at ang Dr. Santos Station naman 97.7% na. Ang Dr. Santos Station po ang huling terminal ng Phase 1 na magiging isa daw sa intermodal transport hub din na merong sukat po yan na 10,740 square meters na lote. Na meron naman pong itinalagang mga bays para po yan sa mga pampublikong bus, jeepney, taxi, pribadong sasakyan, motorsiklo at iba pa. Pati na rin po sa iba pang mga espasyong paradahan para naman po sa person with disabilities. Sinabi naman ni Transportation Assistant Secretary for Rails, Georgette Aquino, na ang gobyerno ay mag-a-apply ng pareho din na fare matrix para sa extension katulad po yan ng umiiral ngayon doon sa LRT Line 1. Inaasahan naman na magdadala ang Phase 1 Extension Project ng mas malaki pa na bawas sa oras ng paglalakbay at mapapakinabangan po ito ng hanggang sa 600,000 po na pasahero kada araw. Bombo Sports News.
Para sa mga fans nitong si The Iron Mike Tyson, itinakda na sa Nobyembre 15 ang pagharap ng boxing ring o sa boxing ring nila dating heavyweight boxer Mike Tyson at influencer na si Jake Paul. Ayon sa organizer, nasa parehas na lugar doon sa Texas ito gaganapin at una kasing itinakda ang laban ng naturang dalawang boksingero sa Hulyo, subalit nakaranas ng ulcer ang 57 anyos na si Tyson. Pinayuhan ito ng kanyang mga doktor na magpagaling muna ng lubusan at ipagpaliban ang nasabing laban. Ang naturang paghaharap ay sanction bilang professional fight sa ilang kondisyon gaya ng magiging 8 round na tig 2 minuto ang takbo ng laban. Gagamit din ang dalawang boksingero ng mas mabigat na gloves at mula noong 2005 ay hindi nakapaglaban ng professional itong si Tyson, pero may mga exhibition match na ito noong taong 2020. Taong 1987 naman ang maging unang heavyweight boxer ito na hawak ang World Boxing Association, World Boxing Championship at International Boxing Federation heavyweight titles, at natapos ang kanyang pamamayagpag noong 1990 nang talunin siya ni Buster Douglas na tinaguriang isa sa pinakamalaking upset sa kasaysayan ng boxing. Habang ang 27 anyos na si Paul ay nagwagi naman sa siyam na mula doon sa 10 laban ito kung saan ay karamihan sa mga nakaharap niya ay dating mga UFC fighters at isang talo lamang niya nakamit doon kay Tommy Fury noong namang Pebrero ng taong 2023. Samantala, balik pa tayo sa mga balita. Pagdating naman sa transportasyon, iginiit naman ni Bella Chairman Mar Valbuena na handa sila na lumaban sa oras na gamitin sila ng puwersa para arestuhin daw at pagbawalang magprotesta. Kaugnay ito ng 2 araw na protesta o protest action at tigil pasada sa susunod na linggo. Ayon kay Valbuena, karapatan nila na maglahad ng pagtutol para sa pulisiyang hindi nakakatulong sa kanilang hanay, kaya hindi sila masisisi kung patuloy silang kumukontra sa jeepney consolidation. Maliban nga sa grupong Manibela, may protesta rin ang Piston sa harapan niya ng Korte Suprema para sa kanilang petisyon na pigilan ang implementasyon ng consolidation ng mga pampublikong sasakyan. Una na ngang sinabi ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board na wala na silang maibibigay na palugit pa o extension sa mga grupong ayaw ng mag-consolidate dahil ilang ulit na itong napagbigyan. Nagiging unfair na din umano ito sa tumatalima agad sa batas para sa modernisasyon o modernization program ng gobyerno. Wala pa ring patid mga kabombo ang pamamahagi ng National Irrigation Administration ng mga farm inputs sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas. Kamakailan lamang ay namahagi ang ahensya ng farm inputs sa Irrigators Association sa lalawigan ng Apayao sa ilalim yan ng Rice Contract Farming Scheme. Kabilang sa mga ibinibigay ng naturang tanggapan ay hybrid seeds, fertilizers, insecticide, pesticide at maraming iba pa. Pinakikinabangan ito ng mga nasa lugar dyan sa bahagi po ng Hilagang Luzon at pati na yung mga karatig. Bate nga sa kabuuang data, aabot sa 43 na mga benepisaryo na magsasaka ang mapalad na nakakuha ng naturang mga farm inputs. Magagamit ito sa tinatayang aabot sa 71.5 na hektarya ng lupang sakahan sa bahagi ng contract farming process. Layunin ng National Irrigation Administration na mabawasan ang gastos doon sa mga magsasaka at tumaas naman ang kanilang kita na maiuuwi sa kanilang pamilya sa harap ng naranasan na epekto ng El Nino phenomenon at kinakailangan nilang makabangon. Ngayong panahon na naman po ang tag-ulan, madalas na ang mga ulat na rin ng kaso ng dengue dito sa ating bansa. Dahil po dito ay mas lalo pang papaigtingin ang pamunuan ng lokal na pamahalaan ng Quezon ang kanilang mga hakbang upang mabawasan ang mga kaso nito sa kanilang lungsod.
Kaugnay nito ay pinapatupad ng lokal na pamahalaan ang dengue surveillance and update on prevention and control program, partikular na ng kanilang Quezon City Health Department. Nagsagawa naman ng pagpupulong ang Quezon City Epidemiology and Surveillance Division kasama na ang mga kinatawan ng District Health Officer. Nakiluhok rin sa usapan ang sanitation inspectors ng lungsod at ang kanilang disease surveillance officer. Pangunahin ngang pinag-usapan sa nasabing pagpupulong ang mga kaukulang prevention strategies na maaaring ipatupad sa mga barangay ng lungsod upang sa gayon ay makontrol ang naturang sakit. Batay naman sa datos ng Quezon City Epidemiology and Surveillance Division, aabot na sa 1,218 ang kaso ng dengue sa kanilang lungsod. Ang datos na ito ay mula Enero 1 hanggang Mayo 31 ng kasalukuyang taon, habang sa kabuang kaso naman ng dengue sa 3 individual ang nasawi. Samantala, sa ibang balita, siniguro ng Bureau of Customs ang agarang pagtugon sa naging kautusan ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na 24/7 shipment process sa buong bansa. Ayon nga kay Bureau of Customs Assistant Commissioner Attorney Vincent Philip Marunilla, agad na ipinag-utos ni Customs Commissioner Rubio na bumuo ng mga hakbang upang agad na matugunan ang naging hiling ng Chief Executive, kasama ng maayos na implementasyon nito sa lahat ng ahensyang katuwang. At sa katunayan, ayon kay Marunilla, dati na rin ginagawa na 24/7 ang shipping process, ngunit kailangan lamang niya na ayusin muna ang schedule ng mga tauhan, lalo na at dapat masunod yung 8-hour shift ng mga personnel upang full-time ang ipapatupad na bahagi ng programa. Kaugnay niyan, narito ang parte ng naging pahayag ni Assistant Secretary Vincent Philip Marunilla. Pag bigay po ng instruction ni Pangulo, agad-agad pong minobilize na ni Commissioner Bien Rubio ang mga concerned officers namin para immediately mapatupad po itong, titingnan po kung anong kinakailangan para may patupad po kaagad yung utos ng ating Pangulo. So nakapagbigay na rin po ng mga rekomendasyon yung mga opisina namin, at siguro po within the soonest possible time, isi-set up na po ng Bureau of Customs yung sistema para may patupad po kaagad itong utos ng Presidente na makapag-process tayo 24/7. Actually, ginagawa na rin naman po namin yan, although on a skeletal basis. Itong full-time po, ang gagawin lang naman po ay i-realign lang po yung iba naming personnel para po mapatupad namin yung utos ng Pangulo na magkakaroon po ng 3 shift at 8 hours. So may full complement po tayo. Lagi yan ang mga pahayag ni Assistant Secretary o ni Bureau of Customs spokesperson Attorney Vincent Philip Marunilla. Sa puntong ito ng ating pumbalitan sa Bombo Network News, dako muna tayo sa mahalagang panayam ngayong tanghaling ito, mga kabombo, mga ka-Star Nation, dahil tuloy-tuloy yung pagkakalob ng tulong ng pamahalaan doon sa mga apektado ng Canlaon Volcano Eruption. Kapiling natin sa linya ng ating komunikasyon si Assistant Secretary Irene Dumlao, ang Assistant Secretary for Legislative Affairs ng Department of Social Welfare and Development. Magandang tanghali po sa inyo. Welcome sa Bombo Radio Philippines. We're nationwide and worldwide. And ako po si Bombo Dennis Hamito. Together with me si Bombo Everly Rico. Magandang tanghali po. Magandang tanghali, Bombo Dennis and Bombo Everly, and of course, magandang tanghali din po sa lahat ng sumusubaybay ng inyong pong programa. Makiki-update lamang po kami doon sa naging pagbisita ni Social Welfare and Development Secretary Rex Gatchalian dyan po sa Canlaon area, dahil sa pagputok po ng bulkan, agad-agad yung tulong talagang kailangan. Paano po ang mga diskarte ngayon, ang inyong pong kagawaran after that mga developments, ASEC? Tama po kayo. Nito nga pong nakaraang linggo, ang ating butihing Secretary Rex Gatchalian ay nagtungo sa Negros Occidental nang siya mismo makipag-ugnayan sa mga local government officials at matiyak po yung pangangailangan ng ating mga kababayan na apektuhan sa probinsya ng Negros Occidental at Negros Oriental. Partikular nga po itong mga naapektuhan ng pagputok ng Mount Canlaon. Sa kasalukuyan, tayo ay nakapagpahatid na po ng initial na tulong na nagkakahalaga ng mahigit 3.1 million pesos. Ito ay sa pamamagitan ng pamamahagi ng mga family food packs, mga family kits,
hygiene kits, kitchen kits at mga sleeping kits. Ito ay ipinamahagi po natin sa mga kababayang pansamantala ay nanunuluyan sa mga evacuation centers dito sa mga nabanggit po nating probinsya. At patuloy pa rin yung isinasagawa na koordinasyon ng ating pong mga field offices dito sa mga bayan na naapektuhan. In fact, yung pong ating mobile command centers ay iniutos po ni Secretary Rex Gatchalian na ma-deploy dun sa area nang sa gayon, yung pagpapahatid natin ng impormasyon ay hindi mahamper at makarating sa atin agaran ang kinakailangan po nating datos. Nang sa gayon, yung kinakaukulang tulong ay atin po maipahatid din sa ating mga kababayan. Asek, yung tulong para doon sa mga nasa evacuation centers ay iba po ba kumpara doon sa mga tulong naman para doon sa mga hindi nananatili sa evacuation centers? Halimbawa, yung nakikitira lamang doon sa kanilang kaibigan o kamag-anak, labas doon sa area po na tinuturing na mapanganib o danger zone, Assistant Secretary. Yan, Bombo Dennis. Tama, no, nabanggit mo, meron din tayong mga internally displaced persons o yung mga kababayang naapektuhan din. Ngunit sila ay pansamantalang nanunuluyan sa kanilang sa tahanan po ng kanilang mga kamag-anak o kaibigan. Sila rin po ay pinapahatiran natin ng mga family food packs dahil kinakailangan din po na maibigay yung pangangailangan ng pagkain, especially at yung kanila pong mga livelihood activities ay naapektuhan nga po nitong pagputok ng Mount Canlaon. Meron lamang po, no, meron lang pagkakaiba din yung na-extend natin sa mga nasa evacuation centers. Dahil yung mga nasa evacuation centers, binibigyan din natin sila ng mga nag-a-assist din tayo na sa pamamahagi ng mga non-food items na kakailanganin po nila sa pag-stay doon nga po sa mga evacuation centers. Gayon din, yung mga pamamahagi natin ng mga modular tents na sa gayon, maayos yung kanila pong panunuluyan doon sa mga evacuation centers. And Bombo Dennis, may dagdag ko lamang po na aside from the food and non-food items na ating pong ipinapamahagi, ang DSWD being the lead in camp coordination and camp management at in the protection of internally displaced persons, tayo rin po ay nagsasagawa ng psychosocial interventions in coordination with the local government units. Yung ating pong mga miyembro ng ating quick response team ay nandun rin po na deploy sa area at tumutulong nang sa gayon mabigyan natin ng kaukulang assistance itong mga vulnerable sectors, particularly yung mga children, yung mga elderly, para po maibsan yung trauma na kanila pong na-experience as a result nga po of this eruption of Mount Canlaon, Bombo Dennis. Okay. Isang bulto po ba yung tulong o may aasahan pa rin naman ang mga residente po dyan? Dahil may mga pagkakataon, pagka ibinigay na lahat yung, kumbaga, kinakailangan, isang package, may mga pagkakataon na, kumbaga, tumatagal, ano po, yung pananatili sa mga evacuation center. So, paano po ang diskarte rito ng inyong kagawaran? Bombo Dennis, kung kaya nabanggit ko kanina, patuloy yung ating koordinasyon sa pamamagitan ng ating mga field offices doon sa mga local government units dahil i-recognize natin na baka nga magal itong situation na ito at dapat kaya nga namin tinitiyak sa ating mga partners sa lokal na pamahalaan na patuloy tayo magbabahagi ng mga family food packs and non-food items. Yung mga initial po nating na ipahatid, of course, madadagdagan yan. Batay na rin doon sa request ng mga local government units kung ilan pa pong mga food packs and non-food items ang ating ipaparating. Nakakatiyak naman po ang ating mga kababayan na merong pong mga sufficient relief items na nakaantabay po para maipamahagi sa kanila. Okay. Assistant Secretary, may tanong din po ang aking katandem dito si Bombo Ever Lirico. Bombo Ever? ASEC, sa ngayon po ba sapat pa rin po ang pondo ng inyong tanggapan dahil mahalaga din po ito para sa pagpapatuloy pa po ng pamamahagi ng mga ayuda para po sa mga apektadong residente, ASEC? Bombo Ever, nakakatiyak po tayo na sapat ang pondo ng DSWD para maipagpatuloy ang pamamahagi ng tulong, lalong-lalo na sa mga naapektuhan ng pagputok ng Mount Canlaon.
Natutuwa po tayo at nagpapasalamat sa suporta rin na ibinibigay sa atin ng Department of Budget and Management dahil nare-replenish po yung ating Quick Response Fund na siya rin namang magiging source ng ating ahensya sa pagpapatuloy ng pagbibigay ng tulong. Sa kasulukuyan po, stockpiles lamang po ang pag-uusapan at yung ating current standby funds na nasa mga iba't ibang opisina ng DSWD, ito ay nagkakahalaga pa ho ng mahigit 3.6 billion pesos. Naka-preposition po yung ating goods sa mga strategic areas around the country. So ito po ay nagagamit po natin sa pagpapahatid ng tulong. Bombong effort. Sa iba naman pong usapin, ASEC, baka nakarating na rin po ito sa inyo kasi meron po mga insidente na bintahan daw po ng mga sanggol online. Meron na rin po bang mga interventions na ginagawa po ngayon ng DSWD sa usapin pong ito, ASEC? Meron po tayong isinasagawa ng mga activities hinggil dyan, Bombo Ever. In fact, ang ating National Authority for Child Care na attached agency ng DSWD ay nakikipag-ugnayan din po sa Facebook o sa Meta nang sa gayon magkaroon ng necessary action para maipasara itong mga pages na ginagamit po ang social media platform bilang avenue para magsagawa nga po ng mga cruel activities kagaya ng online selling or online adoption. Gayon din po tayo ay nakikipag-ugnayan sa ibang ahensya ng pamahalaan, particularly sa Department of Justice and of course yung mga law enforcement agencies, nang sa gayon yung mga appropriate na investigation and kaso na maaaring maisampa sa mga individual o grupo na nagsasagawa ng ganitong pong activities ay magawan po ng aksyon. ASEC, madagdag ko na lamang din po para sa kabatiran po ng mga nakikinig po sa ngayon kung paano po ba yung tamang proseso po ng pag-aampon. Okay, dahil nga po naipasa ang Domestic Adoption Act, nabuo rin po ang National Authority for Child Care na siya pong mangunguna sa pagpa-facilitate ng legal na adoption. Ang kinakailangan po natin gawin ay pumunta po tayo sa opisina ng National Authority for Child Care o sa mga accredited and licensed na mga child caring agencies. Nang sa gayon, magkaroon tayo ng impormasyon paano po mag-undergo noong legal na proseso. Meron po tayo mga requirements na kinakailangan po isubmit. Meron din po iyang orientasyon na kinakailangan nating ma-attendan kung tayo po interesado na maging prospective o tayo interesado maging prospective adoptive parent. Magkakaroon din yan ng matching process nang sa gayon matiyak na yung prospective adoptive parent ay makakatugon na makapagbibigay ng nararapat na nararapat na pangangailangan ng isang tinatawag natin na child legally declared as legally available for adoption. So, again, hinihikayat po natin na pumunta po sila sa mga opisina ng National Authority for Child Care. Meron din po iyang mga regional offices na matatagpuan sa mga regional offices o field offices ng DSWD. With that, thank you so much, Assistant Secretary Irene Dumlao, sa mga buti lang impormasyon na inyong pong naibahagi sa ating mga taga-subaybay ngayong tanghali po. Maraming salamat din po, Bombo Dennis and Bombo Ever, sa pagkakataon muli na ibinahagi sa DSWD nang sa gayon tayo po ay makapagpahatid ng impormasyon sa ating mga kababayan. Magandang tanghali po at mabuhay po kayo. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, nakausap natin ang Assistant Secretary for Legislative Affairs ng Department of Social Welfare and Development, si Assistant Secretary Irene Dumlao, dito pa rin sa Bombo Network News. Napo muna tayo sa mga balita ng ating mga himpilan, mga kabombo, mga ka-Star Nation. Itong tungkol, mga kabombo, dito sa issue ng Environmental Management Bureau, pinawi yung pangamba tungkol doon sa kalidad ng hangin, hinggil naman dyan sa mga paligid na lugar na naapektuhan din kahit papaano ng pagputok nitong Bulkang Kanlaon. Alamin natin ang update na kalap ng Bombo Radio Iloilo.
Nilinaw ng Environmental Management Bureau Region 6 na pasok pa rin sa standard ang air quality sa Iloilo kasunod ng pagputok ng Bulkan Kanlaon. Base ito sa monitoring ng particulate matter kung saan, base sa assessment, nasa fair air quality ang naobserbahan ng monitoring station sa Pavi at Parola Wharf Station sa lungsod. Naka-record ng good air quality rating sa mga istasyon sa La Paz, sa Iloilo City at sa bayan ng Oton. Ayon kay Environmental Management Bureau Region 6 Director Ramar Neil Pascua, bagamat walang dapat ipangamba, inaabisuhan pa rin ang publiko lalo na ang mayroong mga respiratory diseases na magsuot na lamang ng face mask kapag lalabas ng bahay. Sa panig naman ng Iloilo City Disaster Risk Reduction and Management Office, sinabi ng pinuno ng opisina na si Donna Magno na regular ang kanilang pakikipag-ugnayan sa Environmental Management Bureau para sa monitoring ng air quality upang kaagad makapagpalabas ng babala sa publiko kapag may pagbabago sa kalidad ng hangin habang nasa alert level 2 pa rin ang bulkan. We call FIVOX. What they're saying is that depende sa wind direction. When we check with Pag-asa, ang prevailing na mga wind conditions southwest. So, in case na may ashfall, kung ang direction naman is sa southwest going to northeast. So, hopefully, hindi na ni maglala. Si Donna Magno, ang pinuno ng Iloilo City Disaster Risk Reduction and Management Office. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Ayan Gahete. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ang Armed Forces of the Philippines naman at Philippine National Police mas papaigtingin pa raw ang kampanya laban sa insurhensya matapos ang magkakasunod na sagupaan sa pagitan ng gobyerno at rebelding grupo. Kaugnay niyan, tinutukan pa yan ng Bombo Radio Baguio. Patuloy ang pagsisikap ng Philippine National Police at Armed Forces of the Philippines para matiyak ang kaligtasan ng mga sibilyan matapos may talang sunod-sunod na sagupaan sa pagitan ng gobyerno at mga rebelding grupo sa probinsya ng Kalinga. Dito lamang Mayo 31, Hunyo 6 at Hunyo 7 ng kasalukuyang taon ay nakainkwentro ng 54th Infantry Division at 103rd Infantry Battalion ang aabot sa 30 miyembro ng Komiteng Larangang Guerrilla Baggas sa Barangay Balbalan Proper, Balbalan, Kalinga. Sa panayam ng Bombo Radio kay Police Captain Tyron John Balanay, ang Acting Chief of Police ng Balbalan Municipal Police Station, walang nasugatan sa hanay ng gobyerno at sibilyan habang nasagip naman ang isang Vice Squad Leader ng Kilosang Larangang Guerrilla Baggas na nasugatan sa engkwentro. Kinilala ito sa pangalang Gapidan Bawit, number 9 wanted person sa Periodic Status Report Threat Group para sa 4th quarter ng nakaraang taon. Ayon kay Police Captain Balanay, patuloy ang kanilang isinasagawang follow-up investigation sa nasabing insidente. Huwag kayo pong mag-alala at ligtas po tayo dito kasi insurgency free po tayo. Operation na to ay initiated by the government po. Hindi po sila ang nagsimula. And then normal to na mangyayari kasi nandyan lang sila na kailangan nilang depensahan yung mga sarili nila at saka kailangan nilang lumaban. Kasi ayaw naman nilang sumuko. Ang Balbalan protected ng itong EFP natin at saka PNP. Samantala, tiniyak ni Captain Melchor Keog, ang Civil Military Operations Officer ng 503rd Infantry Brigade, na mas paigtingin pa nila ang insurgency campaign lalong-lalo na sa mga paaralan para maiwasan ang recruitment sa mga kabataan. Hinimok naman ni Police Captain Ralph Manganip, ang Information Officer ng Kalinga Police Provincial Office, ang mga natitirang rebelde na sumuko na sa gobyerno dahil walang magandang may dudulot ang kanilang ipinaglalaban na napatunayan ilang taon na ang nakakalipas. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Marinel Rodrigo, nag-uulat para sa number 1 in most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Bentahan ng bigas ng mga rice traders sa Region 2, yung Cagayan Valley Region, matumal na dahil daw sa maraming imported ng bigas doon. Alamin natin ang update ng Bombo Radio Kawayan. Inihayag ng Rice Millers Association Incorporated sa Region 2 na matumal na ang bentahan ng bigas sa rehiyon dahil sa maraming imported na bigas. Sa naging panayam ng Bombo Radio Kawayan kay Ginoong Ernesto Subia, presidente ng Rice Millers Association Region 2, sinabi niya na hindi dapat mag-import ng pamahalaan ng maraming volume ng bigas, lalo na kung hindi naman nagkukulang ang produksyon ng bansa. Anya, hindi lamang mga magsasakang apektado rito sa ganitong sistema kundi maging ang mga rice traders. Pwede rin naman anyang mag-import ang pamahalaan ng bigas ng walang taripa at ito ang ibabagsak sa mga kadiwa stores ng Pangulo para dito ibenta sa mas murang halaga na malaki pa ang may tutulong sa mga mahihirap na Pilipino.
bago mag-import ay magkaroon man lang muna sana ng inventaryo kung tunay na nagkukulang na ng supply. Anya kung naaprubahan na ng mga mambabatas ang pagbaba ng taripa ay inaasahan nilang bumaba rin ang imported rice na aabot sa 200 pesos sa kada isang sako. Kapag bumaba ngayon ang presyo ng bigas ay maapektuhan ng pagkalugi ang mga rice mill at traders na nag-imbak ng bigas sa nakaraang cropping season. Iginit niya na mga pribadong traders na lamang sanang ayaan na bumili ng mga produksyon ng mga pagsasaka at wag nang bumili ang pamahalaan at mag-focus na lamang sa importasyon kapag nagkukulang ng supply. Anya kapag mga pribadong traders ang bibili ng bigas na ani ng mga magsasaka ay magkakaroon pa ng kompetisyon dahil sa magpapataasan sila ng presyo para makabili lamang na pabor naman sa mga magsasaka. Ibay na rin anya sana ng pamahalaan na pamahagi ng financial assistance at gawing pagkain na lamang ang ibigay dahil sa nagiging tamad na ang iba na umaasa na lamang sa ibinibigay na pera ng pamahalaan. Ang mga palay sa labas, mahal. Bakit? Kasi nandyan mga private sector. Ngayon, pumasok ang gobyerno, sisirain mo na ngayon yung lakaran ng ganyan. Mukhang mali ata yan. Kung kami lang ang magsusulat o magko-complain, hindi nadidinig yan. Kasi noon pa, maski nung magmula kay Pori, nagko-complain na kami noon. Hindi na kanya. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radyo Kawayan para sa Bombo Network News. Ako si Bombo Jason Felina nagulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo, Bombo! Samantalang International Economic Summit naman nakatakdang isagawa sa Cebu. Mga business leader naman at medical expert imbitahan din para dumalo. Kaugnay niyan may nagkalap na report ang Star FM Cebu. Plano ngayon ng pamahalaang panlalawigan ng Cebu na magsasagawa ng International Economic sa Cebu kasabay ng selebrasyon ng probinsya sa ika-455th na anibersaryo nito. Ito pa umano ay pagtitipon ng mga negosyante, tourism stakeholders at mga medical experts. Nagpaabot na ng imbitasyon si Cebu Governor Gwen Garcia sa iba't ibang grupo kabilang na ang lokal na opisyal at business leaders mula sa St. Petersburg, Moscow Chamber of Commerce, mga opisyal ng Russian Air Transport Agency, mga independent travel agencies at iba pang stakeholders. Sinabi pa ni Garcia na mahalaga ang pagdalo ng mga opisyal ng turismo at transport at travel agencies sa naturang pagtitipon upang matalakay ang pagsasakatuparan ng pagkakaroon ng direktang flight mula sa Russia patungo Cebu at vice versa. Maliban dito, mahalaga din anya ang pagdalo ng mga medical experts mula sa St. Petersburg para makita ng personal ng mga ito ang sitwasyon ng medical practice at medical services sa Pilipinas, partikular sa probinsya ng Cebu. Nabatid na nasa Russia ngayon ang opisyal para sa kanyang official trip kung saan nagkaroon ito ng pag-renew ng Sister Region Agreement at speaking engagement sa St. Petersburg International Economic Forum kasama ang mga Russian at ASEAN business leaders ng Russia na nag-e-explore ng mga posibilidad ng pamumuhunan sa Cebu. This August, the province of Cebu will be organizing a summit. First, this was only to include the tourism sector, which would necessarily include FATA, as well as our counterpart, which would be the Civil Aviation Authority of the Philippines, include the travel agencies, the Russian airlines, because we're aiming for a direct flight from St. Petersburg to Cebu and vice versa. Mula Star FM Cebu para sa Bombo Network News, Star DJ Kevin Stone nagulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo, Bombo! Samantalang health justice, nagbabala naman sa issue ng paggamit ng vape, yung vape regulation law hinggil sa pagpupuslit daw ng illegal na droga sa pamamagitan ng vape juices. May balita ang Bombo Radio Dagupan. Lalo pang maaadik ang mga gumagamit ng vape dulot ng idinadagdag na illegal na droga sa vape juices. Sa panayam ng Bombo Radio Dagupan kay Attorney Benedict Nisperos, legal consultant ng Health Justice,
Nagbabala na sila sa Kongreso noon pang hearing sa pagpasa ng Republic Act No. 11900 o vape regulation law na maaari itong gamitin upang maipasok ang mga illegal na produkto. At sa kasalukuyan, nakikita umano nila Atty. Nisperos ang masamang epekto ng vape lalo na nang magkaroon ng kauna-unahang naitalang nasawi sa Pilipinas dahil sa paggamit ng vape. Aniya, sa ilalim ng nasabing batas, nagkakaroon ng mas maigting na kampanya ang Bureau of Internal Revenue na magkaroon ng tax stamp ang mga produktong ito. Pagkakaroon naman ng registration process sa mga nagbebenta nito ang isinusulong ng Department of Trade and Industry. Sesertipikahan naman ang Food and Drug Administration ang medical claims ng mga produkto. Kaya nararapat lamang umanuan niya na sumunod sa batas ang mga nagbebenta, nag-advertise at nagre-retail, ganoon na rin sa mga nag-i-import. Hinikayat naman ni Atty. Nisperos sa magkaroon ng istriktong ordinansa sa lokal na pamahalaan kaugnay sa paggamit ng vape. Iginit naman nito na hindi maiging natutukan ng gobyerno ang pagpapatupad ng vape regulation law at marami pa rin ang nakakalusong. At nakakabahala kasi kung ang vape na nga po ay nakaka-addict at mas lalo pa pong nakaka-addict kung ito'y lalagyan ng cannabis, marijuana at iba't iba pang illegal drug. Nakikita na po natin yung masamang epekto at yung masamang patutunguhan ng paglaganap ng mga vape products sa ating merkado, kasi very available na po talaga sila. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radio Dagupan, Bombo Mayra Reside nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Samantala, mayroon pong isang butanding ang muli pong nasaksihan dyan sa may Sarangani Bay matapos po itong ma-rescue. Kaugnay niyan, kumuha tayo ng kabuang detalye sa pag-uulat ng Bombo Radio Jansan. Matagumpay na na-rescue ng mga mangingisda ang isang whale shark o butanding sa Sarangani Bay. Ayon kay Technical Sergeant Edward Bionat ng Task Force Gensan sa panayam ng Bombo Radio, nag-report sa kanila ang mga mangingisda hinggil sa butanding na na-trap sa boya sa may bahagi ng baybayin ng Pearly Shell, Barangay Bula sa lungsod ng General Santos. Nang inalam ang report, bumungad sa kanila ang malaking butanding na ang katawan ay sinlaki ng isang drum at halos 6 na metros ang haba. Nakawala ang butanding matapos na pinutol ang mga tali mula sa boya. Dagdag nito, may mga sugat na natamo ang butanding ngunit maliliit lamang. Matapos na rescue ay pinabayaan na lamang na makalayo ang naturang butanding. Yung sugat niya, ma'am, sa ikot-ikot niya, ma'am, nasugatan siya ng tali. Yung sinabihan ko yung mga mananagat, ma'am, na tanggalin yung tali, putulin na lang yung tali. Kaya sabi ka para mag-aalis na siya. Unang-una hindi namin alam kung butanding pala yun. Yan ang ulat mula rito sa himpilan ng Bombo Radio Gensan. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Mayri Claro. Para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bombo Entertainment News. Bombo Entertainment News. 15-year-old naman na beauty queen mula Bulacan magibilang Miss Teen Universe 2024. Kaugnay niyan may chika pa ang Star FM Manila. Feeling honored ang 15-year-old beauty queen na si Princess Mina Fukaya matapos magwagi bilang Miss Teen Universe 2024 sa naganap na Coronation Night sa Quezon City. Sa exclusive interview ng Star FM Manila sa beauty queen mula Bulacan, ibinahagi nito na hangarin ng patimpalak ang makapagbigay ng inspirasyon sa mga kabataang tulad niya na magkaroon ng positibong pananaw sa sariling talento at kakayahan. Matapos ang pagkapanalo, nais ng bagong Miss Teen Universe na makatulong sa mga batang nangangailangan sa pamamagitan ng feeding program. Pagbabahagi pa ng young beauty queen na bukod sa nagustuhan niya ang pagsali sa mga beauty pageants, daan rin aniya ito upang ipagpatuloy ang pangarap ng kanyang ina. Si Mommy po, gusto po talaga niya sumali ng mga pageants. So bilang anak po niya, ako na po yung nag-pursue ng dreams niya. And then, palagi po ako sumasali, doon na po na-develop yung pagkagusto ko.
May mensahe naman si Princess sa mga young aspiring beauty queens na nais ring tahakin ang mundo ng pageantry. Magtiwala lang po sila sa sarili nila and keep pursuing their dreams po dahil hindi naman po nila makakamtam yun kung hindi naman po nila paghahandaan or pagpupursige. Hello Star Nation! I am Princess Mina Fukaya, your Miss Teen Universe 2024. You're listening to Star FM. It's all for you. Basta Radyo Bombo. Bahagi ng exclusive interview ng Star FM Manila kay Miss Teen Universe 2024, Princess Mina Fukaya. Mula rito sa himpilan ng 102.7 Star FM Manila, nag-uulat Star DJ Kimi Gora para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo Bombo. Bombo Business News. Patuloy ang paghikayat ng Philippine Deposit Insurance Corporation sa publiko kaugnay sa kahalagahan ng pagdideposito sa kanilang pera doon sa mga bangko. Ayon nga kay Sandra Diaz, ang Senior Vice President for the Management Service at yan ay para sa management sector ng Philippine Deposit Insurance Corporation, mahalaga ang pag-impok pa rin sa bangko. Layunin nito na maprotektahan ang mga pampublikong o ang publiko na nagdideposito, lalo na doon sa maliliit na depositor at may katiyakan, may kaligtasan doon sa kanilang pinaghirapang pera. Ang nasabing pera ay protektado umano ng Philippine Deposit Insurance Corporation sakaling magkaroon man ng problema sa isang bangko kung saan nagdeposito ang isang depositor. Bombo Business News is brought to you by Queen City Development Bank. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, tuloy-tuloy lamang sa pagsubaybay ng mga programa ng Bombo Radio Philippines. Sa pamamagitan ng ating Bombo mobile application, masusubaybayan ang inyong mga paboritong programa kahit nasaan po kayo. Kung hindi inaabot ng signal ng radyo, presto, may solusyon ang Bombo Radio Philippines sa pamamagitan ng Bombo mobile application. Kahit nga kayo bumabiyahe, patok na patok ito mga kabombo. At ganun din, masusubaybayan ang inyong mga featured stories, mga paboritong programa sa pamamagitan ng YouTube channel ng Bombo Radio Philippines. At nariyan din ang Facebook Live programs, lalo na dyan sa Hilagan, Luzon. Pwede po ninyong matunghayan ang mga programa at yan ay dyan sa Cagayan Valley Region. Ang Bombo Radio Kawayan, may mga tampok din sa Facebook Live ang Bombo Radio Dagupan, Bombo Radio Baguio at Bombo Radio Legazpi. At meron din po tayo na pwede nyo pong tutukan dyan po sa may Tugigaraw, ang Bombo Radio Tugigaraw. Habang sa Ilocos Region naman, maaari din nyo pong tutukan ang Bombo Radio Lawag, Bombo Radio Vigan at Bombo Radio La Union. Habang sa Bicol Region naman, maaari din nyo pong mapakinggan ang kanilang mga programa at mapanood sa Bombo Radio Naga. Mga kabombo ka-Star Nation, bago tayo magtapos, inaanyayahan po namin kayo na samahan kaming manalangin ng Orasyong Pirata for deliverance from calamities. Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of creation, nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen. Luzon, Visayas at Mindanao. Yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pantanghaling edisyon ng Bombo Network News.
Mula sa Bombo News Center para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Philippine Standard Time, impunto launa na sa hapon, balik na diri sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Stand by sa aton sining mga kabombo sa dugang mga balita kag impormasyon. Kung inyo pa madumduman, nagpagwa sa statement si Mayor Jerry Treñas, may kantanan sa pag-cancel or pag-suspend sang tanan sining mga proyekto under the Iloilo City District Engineering Office. Isa na diri banwa amo ang Mandurriao Public Market. Ginpadulungan sang Bombo News Team kag nagpanghimulso kita dito sa mga vendor sa ila sini iyang pahayag balatyagon tuhoy sa sining latest nga mando ni Mayor Jerry Treñas. Si Bombo Sol Binyas may follow-up report. Sol, sa report na please come in. Dismayado diri Bombocham ang mga vendors sang Mandurriao Public Market matapos mahibaluan nga plano gali diri ni Mayor Jerry P. Treñas nga untaton iya ang construction sang tanan nga mga proyekto diri sa syudad sa idalom sang Iloilo City District Engineering Office o kon ICDO gamit ang duta sang syudad lakip na diri gani ang nasambit nga merkado. Sa interview sang Bombo Radio kay Mrs. o kon si Mrs. Rolin Galiasa, ang president sang Mandurriao Public Market, iya ginpahayag diri nga dako gid ang pagkadismaya niya bangod sa nabatian niya nga nalakip gali ang ila public market nga ginapatukod sa ila area nga inugpauntat kay dako gani ang paglaom sini nga matapos na ang amo nga proyekto subong nga tuig kag di magamit na nila gilayon. Dako gid nga bulig sa ila sa iya gani pagtan-aw diri ang ini nga proyekto ang dako gid nga bulig sa ila diri Bombocham ilabi na nga para maorganisa ining ila nga mga baligya o kung paano bala iplastar ang ila diri nga mga baligya sa ila nga temporary nga market nga ginitindugan subong sa diin ang sitwasyon nila dito. Tama gid ka inconvenient Bombocham ilabi na kon magulan-ulan tuman kataas ang tubig sa area and at the same time bisan hindi man maulan do hindi man magkiliamo diri ang ilang pwesto bangod tuman kagutok hindi amo na ka convenient abi sa ila ilabi na kung paano nila iplastar ining ilang mga ginapang baligya kay wala sang sufficient abi nga space para man sa ila sini nga mga produkto nga ginabaligya diri sa temporary relocation nila Bombocham. So isa pagid sa liwaton na naton nga ginakabalak-an gid nanday Mrs. Rolin ining atig ululan subong Bombocham kay tuman kataas iya ang tubig kon mag-ulan-ulan dira sa ila area ilabi na kon amunog ang ulan sa diin tuman kagamay ang customer o kon hindi na gani kasulod ang mga customer nila bangod man sa pagka hadlok abi o kon ang ila bala hesitation nga magsulod bangod man sa mataas iyang level sang tubig sa among area diri Bombocham. So amo na ang gahingyo lang tani diri si Mrs. Rolin ang presidente diri ka Mandurriao Public Market nga kun tani makasaylo na sila diri kag tigayon gid nga hindi na lang bala Bombocham pag i-cancelar ang pagpatapos abi sang among public market kay kun lang tawon diri ang bag-o nila nga sa layluhan Bombocham pila naman lang ka porsyento manog tapos na ining duwa ka panalgan sang among public market nila ang pwede na gani diri masaylohan Bombocham mo pero kung samtang ginaobra ining pangatlo nga panalgan kiti kung sang ginsekyar naton didto okay naman gani ang area do pwede na gani maplastaran man do may mga gamay-gamay nga pilintahan guro mga amo na bilang nga plastada pero sanggina amo na may wala na gid sa may nagaulobra diri Bombocham nga mga naka-assign abi sa amo nga proyekto. Sa dugang bilang pahayag aton ipabati si Mrs. Rolin Galiasa ang president sang Mandurriao Public Market. Sang pagkahibalo ko sang party sina nga balita, partly na disappoint kami kay naga-expectari kami nga this year matapos na ini siya ang amon market kag makaplastar na kami dira sa amon nga lugar. Kag na namon gid ang amon bala nga mga pwesto. Okay. Sa imong paglantaw ang sang una ma'am do ang sa
sa imo paglantaw, ano ning mangin positive side man abi o mangin benepisyo sa inyo tani kung magamit na ng public market? Kung makasaylo na kami tani sa amon nga bag-o nga market, syempre maging komportable na kami kay nami na dangamon nga kuan ara kami sa bag-o nga building kag ma-plastar na ginamon ng amon da nga mga pwesto tani kung sa sini nga tuig mahumana ina. Kamusta ka magsubong man sa aton nga sa daan nga public market? Ano ding mga sitwasyon abi nga dugi na pakatubang ni ma'am? Sa diri sa amon nga temporary nga relocation, syempre ka very inconvenient gid sa amon kay ini nga structure wala ni siya na design sa nga isa ka market mo. So that is why nga very inconvenient gid sa amon ang amon nga mga pwesto, hindi kami makahulag masyado. Dason syempre ang amon nga mga baligya hindi namon maplastar maayo kay tungod nga wala ini siya na plastar gid nga bilang isa ka merkado gid. Ano pag gid ma'am may kung magulan-ulan ano ding epekto niya sa nagurubay mo tapos hindi pa kamo to kasali? Ang isa pa gid namon ka problema nga kung magbastog ang ulan nagabaha na diri siya nagadalom ang tubig. So isa man na nga nagakos ang inconvenience sa amon. Basi mo may panawagan ikaw sa mga local officials sa diri nga bulig man nga ti gayunon nilang abi pati gayunon ang among public market para makabulig sa inyo. Ti kun tani nga nagaano kami tani nga mabuligan gid kami nga kung pwede sa sini nga tuig makasaylo na kami sa amon nga bag-o nga merkado. Kaya mo gina ang amon ginasahan, excited na kami tanan tani nga makasaylo ti sang pagkahibalo ko sa sini nga balita medyo na disappoint kami. Amo na gali ang kwan nga madugayan pa ang pagsaylo namon liwat. Nabatian diri Bombocham sa mga kabombo naton ang kabahin sang ato nang interview kay Mrs. Rolyn Galiaza, ang president sang Mandurriao Public Market diri Bombocham. All right, ang gabaha na engineer, ano sa diin na? Ang picture nga ginpakita naton dira Bombocham 2017 ina. Okay. Nga picture sa diin na muna ang sitwasyon no sang mga vendors dito kung magulan-ulan iya sa Mandurriao Public Market. All right, now ang isabi engineer Leoco atong structure nga nagatindog amo na ni subong ang Mandurriao, amo na yung tsura sa Mandurriao Public Market na subong Bombo Sol. Yes, Bombocham. Okay. So ang mga vendors gin-situate sila sa palibot. Di nga rin nakasituate karon or di nga pang-plastar ganing mga vendors? Dira sa ingod sang Bureau of Fire Protection sang Mandurriao, Bombocham. Ingod ayon ka police station man nga area. Ang bag-o nga ning public market giningod gin-situate siya sa may Mandurriao Police Station. Okay. Ang ining daan nga relocation nila Bombocham or sa diin sila nagapwesto na situate sa ingod sang Bureau of Fire Protection sang distrito sang Mandurriao. Aha. May iban man nga sa kilid sang plaza, di ba? Kunya ko bagsala. Sa sulod lang sila tanan Bombocham. I mean may mga ang hallway bala pasulod ikaw sa may Mandurriao nga public market or contemporary nila nga public market dira nakahilera ining mga pila ka mga manugbaligya. Aha. Ti kun hambal pa to gani isang na interview mo kun magulan gadanaw man da sila. Roger on that Bombocham tuman kad do hindi manami gid ang plastada nila kung magulan-ulan kay isa na siling na naton gani kag sa napakita naton nga picture sa pihak nga 2017 pa ina ti hasta subong dira man sila sa gihapon ang tubig dira Bombocham kuntis at tagatuhod pa. Aha. All right. Subong nga chimpos ang tigululan amo nang sitwasyon no nagadanaw-danaw sila dira Bombosol. Yes, Bombocham. Pila na ka percent by the way, nga nakumplito ning Mandurriao Public Market? Sa aton paglantaw, Bombocham, kag base man to sa mga napamangkot naton, mga dira-dira na sa 85%. Dali na lang gid ina matapos, Bombocham. Bali ang isa na lang gid kapanalgan ang ginahulat abi nga matapos. Pero ang ikaduwa, mga duwa kapanalgan dira, okay na gid ini siya, Bombocham. Okay. So,
kung isip-isipon ta, lapit na gilang kuntani. But as per Mayor Jerry Treñas gani, ang hambal niya nga delayed kuno katama ining construction sa Mandurriao Public Market. Roger, on that, Mambocham, suno iya sa mga tao diri kay nakahibalo man sila kung ano ni ang time frame abi sang pagpatapos iya sang ila diri nga proyekto kung ining sa layluhan nila nga public market asubo nga tuig ini masalin o kung matapos na, Mambocham, nga ti amo to bala makita man naton nga ado puno sang paglaom abi ang kalabanan sa mga vendors dito o kung mismo gani ang gin-interview naton nga president pero sang nabatian niya nga ipauntat gali or isa sa mga ipauntat abi ni Mayor Jerry P. Treñas nga proyekto ining ila dira nga public market dako gid ang pagadismayan nila or amo na gani ang disappointment nila, Mambocham, sa ila nabatian nga balita. Paano kung pautaton sano ni matigayon liwat? Sano ni padayunon ang construction liwat? Ginabanta mga 2025 naman inis siya maliwat, Mambocham, o kung matigayon nga mapadayon abi ang pagpakayo dira sang public market nila. So sa malipot nga pulong hasta pa 2025 after sang May 2025 nga elections or masobra pa dira lang anay ang mga vendors kung magbundak ang ulante tawag siya gani, antuson lang anay nilang danaw dira. Amo sinang exactly, Mambocham. Matabo Amo na ang matabo gid, Mambocham. Oho. Ti nga man nga pati karon inang mga vendors dira nga duway kalabot-labot do nadalahig pa sa kalang taon ta away sang mga politiko ni Bombo Solmo. Ingin gakapiktuhan niya mga pumuluyo. Ano man? Actually, Mambocham, sa bati-bati man naton to kay actually madamo sang mga nagkomentar nga mga vendors dito pero ano na lang nila pili na lang nila nga hindi na lang bala pag i-record nga kung tani no kung gusto mo lang nila tani Mambocham iwaragwag ang gusto nila ipabutyag pero medyo ginatago-tago na lang ni nila bala video abi o kon record pero ang nila dito ka mga hibubunot nga kung may konflikto tani kuno sa mga politiko tani hindi na lang kuno pagdalahigon ining mga proyekto abi kay ti amo na gani ang sitwasyon nila tig-ululan dako ni nga perwisyo sa ila, Mambocham, nga tito ginatigana naman tani nila nga makasaylo ko na preparar na nila ang ila sini nga kaugalingon nga masaylo na tani diri sa may public market nga ginpatukod nun para sa ila. All right. Ini si Bombo Marisol Biñas para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta radyo, Bombo. Salamat gid Bombo Marisol Biñas sa imo sini iyang follow-up report. No? Pangita ko dire sa aton sini mga kabombo, no? Ang statement from Mayor Treñas bala sa pag pauntat niya no sang construction sa aton sining mga kabombo no. Sunod kay Mayor sila I am utterly disappointed with the City District Office of the DPWH after using the city's property for so long. We had to do everything to make them leave. They left without even thanking the city for the use of the city property or even apologizing for the tremendous delay. Furthermore, I have canceled all approval of the city on all DPWH projects on government land, Mandurriao Market, all multi-purpose buildings, and the like. All these projects are terribly delayed. The city will look for funds to complete the project. Extreme prejudice has resulted to the residents of the city due to the delay of this project. I am also asking DPWH to explain why the building of the district office has not been completed. All right, so do muna ara sa aton sining mga kabombo no dito na ang pronouncement sa pag
cancel sa aton sini nga mga tagpalamati. Now, sa aton sini nga mga koturan, siguro direkta na lang ako sa punto. No? Kay ini natabo tanan sang nagbulagay nag-separate way si Mayor kag si Congresswoman Jam. No? Pero tiamo lang ay ang malaing epekto sini is that nga ang maapektuhan ang mga pumuluyo sang syudad sang Iloilo. Sa aton sini karon iya nga mga kabombo. Ang mga vendors to nagapabutsyag sang pagkadismaya sa sining nasambit karon iyang statement from Iloilo City Mayor Jerry Treñas kay ti bisan delayed man ina tuod suno sa kay Mayor pero lapit na lang kung tani mahuman kag nagalaom ang mga vendor dira nga makasaylo na sila para nga maplastar man nilang ila sining nga baliligya, no? After all, amo ina ang tinutuyo man sang Iloilo City Government ni Mayor Jerry Treñas. That is why nga ginkasa, dululungan, hindi lang kaisa kundi tanan nga mga merkado publiko nga i-renovate. As a matter of fact, kung ako maglantaw, hindi ganin renovation kundi nagpatindog kita iya sang bag-o nga mga merkado publiko sa aton sini nga mga tagpalamati. No? Pakita tabla engineer ang Mandurriao public market. So bag-o na siya. No? Ginbag-o gid nagpatindog kita sa bag-o kay gusto naton nga ang aton sini nga mga merkado publiko mangin moderno, mangin plastado bala. No? Naka-section, hindi siya rigna, matinlo, so that nga makakumpit sa mga wet market nga makita naton sa mga dalagko nga mall diri sa syudad sa Iloilo. Amo sina ang tinutuyo kag manami kung tani na kag damo sa sadto, damo nagareklamo kay may amo sila mo sadto, but eventually sa aton sini nga mga kabombo, no? Looking forward na kung tani ang mga vendors nila nga ti hambagan isang pag-asa, tingulan na tasubong, no? Ginauruan to sa lang nila niya gamay na malang na. Mahumana kag makasaylo kami. But it turned out nga delayed gali ang project sa aton sini mga kabombo kag si Mayor mismo naghambal. So naklakip ini sa gin-cancel. No? Ti ang Lapas Public Market, ang Molo Public Market, ang Haro Public Market, ang Arevalo Public Market, mapadayon iya nga ang Mandurriao Public Market lang ang napuspon or gin-cancel or ginpauntat abi sa aton sini karon iya nga mga kabombo kay ti iya kuno ini sang Iloilo City District Engineering Office, iya sang Department of Public Works and Highways sa aton sini nga mga kabombo. Now, magluwas sini banwa dismayado man kag Dawakig si Mayor Jerry Treñas. That is why nga ang pinaka-latest pagin sinadiri, ang plano niya nga i-declare as persona non grata si Iloilo City District Engineer Pakanan bilang persona non grata. But silingon kung persona non grata ka sa aton sini nga mga kabombo, no? Amo ining terminolohiya nga unacceptable or unwelcome person diri sa syudad sa Iloilo. Now, damo nagapamangkot anong nahimo nga sala ni Engineer Pakanan sa kay Mayor Jerry Treñas. Ti kung balik-balikan ta ang mga pronouncements ng alkalde, makambal kita nga bangod siguro nga ti damo sa mga projects ang delayed. That is why nga naakig si Mayor sa kay DE Pakanan sa aton sini nga mga kabombo.
sa aton sini nga mga kauturan. Now, kadamo sa mga projects sa district engineer nga ongoing ang construction sa aton sini nga mga kabumbo. May pilani ka may pilani ka tawag si gani, may pilani ka mga proyekto diri ang ongoing sa Sini Matinondo, 45 kung hindi ako magsala. No? So 45 ka mga or masubra pa 45 ang mga proyekto sa aton sini nga mga kabumbo, no? Nga padayon or ongoing ang construction sa aton sini matag Palamati. Ang iban wala masuguran, wala mapadayon bangod sang mga kinahanglanon sang Department of Public Works and Highways nga wala maaprubahan sang city government sa aton sini nga mga kabumbo, no? May letter ang Iloilo City District Engineering Office sa aton sini nga mga kabombo nga ginpadala sa talatapan ni Mayor Jerry Treñas na pitsahan May 28, 2024. Sa aton sini mga kabombo. Nakabutang dire atensyon Honorable Jeffrey Ganzon, Vice Mayor, Honorable Johnny Yang, Committee on Infrastructure, Honorable Miguel Treñas, Honorable Sedfrey Cabaluna, Honorable Eli Istante. Sa aton sini mga kabombo kag makita nyo dira may mga natatak na dira nga nabato nila sang May 28. Sunod sa sulat sa Iloilo City District Engineering Office, this is in connection with the release of FY 2024 General Appropriations Act. The undersigned is respectfully requesting for a coordination meeting in your most convenient time for the purpose of establishing traffic control management scheme and issuance of written order pursuant to Section 21C of the Local Government Code of the Philippines for the road drainage project, which requires temporary partial road closure for the safety of the public throughout the project implementation. So, napitsahan ini May 28, 2024 ang nasambit sini iyang sulat na receive, no? Sa aton sini karon iyang mga kabumbo. Sandig sa aton sini nga pagpangusisa ining mga ang letter para ni sa 23, 24, 25 ka mga projects sa aton sini nga mga kabumbo. No? Ugaling ang natabo kay na-suspend ining mga ongoing projects bangod ining mga permits kag mga request for road closure wala maaprubahan or wala nagpatigayon sang pagsinapol or hearing para iya sa road closure sa aton sini nga mga kabumbo. But ang letter, as per information, hindi lang kuno sang May 28 ini. Previously, may mga ginpadala pa ini banwa. No? So, may formal letter man gali, but wala ginasapak sang syudad, sang city government, sining mga opisyal, sining mga city councilor, particularmente, ang committee chairman on infrastructure, sa aton sini mga kabumbo. Amo ni nga wala matigayon ng road closure, so, therefore, hindi man niya makapatigayon sa
patigayon sa civil works, ang DPWH ICDEO kay wala sang permit sang road closure, alang-alang karon nga mapatigayon sila sa civil works to. Ara sila sa tunga sang dalan, pamungguan sila dira sa mga nagabiyahe or sa mga private vehicle. Kag kung balikan tang mga ang pizza, Mayo 28 na ini. Ang pizza sa pagbulaganay nanday Mayor Jerry Treñas and Congresswoman Jan Maronda, first week sang April pa sa aton sini nga mga kabumbo. No? So, ang delay bala sang project, responsibilidad sa Iloilo City District Engineering Office. Kay hindi sila katrabaho bangod nagapangayo sila sang proper coordination agon maplastar ang traffic scheme, and yet wala gin sapat ang ila sini nga letter sa aton sini nga mga kabumbo. Ti ibasolta lang sa Iloilo City District Engineering Office. Iniiya banwaan just presenting facts. Sa aton sinimatag palamati. Kaysa na siling ko na gani, wala gidya sang kayuhan nga madulot ining pamulitika kag pag-inaway. Hindi man gid siling literal nga inaway, but pagbulagay nanday Mayor Jerry Treñas kag Congresswoman Jan Maronda. Ang makaluluoy sinadri ang mga pumuluyo sa syudad sa Iloilo. Pero amo lang sinabanway. No? May letter, nagahingyo nga may istoryahan, maplastar ang traffic scheme para nga tayuyo ng trabaho. Gin-receive lang, pero why man sa may natabo? Sa aton sini nga mga kabumbo. Now, hambal ni Mayor Jerry Treñas nga sila na lang kuno, ang city government na lang mangita sa nga pondo sa mga gin-cancel nga mga proyekto nga yara nagatindog, proyekto sang Iloilo City District Engineering Office, DPWH. Sila na lang kuno mangita sang pondo by 2025 sa aton sini nga mga tagpalamati. Now, may natawag sa akon nga former mayor. Naghatag siya sang iyaman sini iya nga insights or opinion sa aton sini nga mga tagpalamati. Ti ang mga ongoing projects ni ang kinanglan kuno nga pondo, correct me if I'm wrong, is 400 million para nga makomplete ining mga gin-cancel nga projects sang DPWH ICDEO nga nagagamit sang duta sang city government. So mga 400 million kuno ang pamangkot sang former mayor siling niya sa diin kuhaon ni Mayor Jerry Treñas abe, no? Ang 400 million nga ina sa aton sinimatag palamati. Siling niya, example lang Bumbotsam, granting for the sake of discussion, pila ang budget kada tuig sang syudad sang Iloilo? Pila ang ila sini nga IRA or ang Internal Revenue Allotment? Butang tabi 2 billion ang budget, ti 20% amo ni dara ang Internal Revenue Allotment sa aton sini nga mga kabumbo. 20% of 2 billion is 200 million. Sini nga sa ako, pero hindi, butang tala lang 4 ka bilyon. Ang 20% is 40 or 400 million. Pero take note mo, Botsam, siling nga, inang 400 million, hindi lang na iya siling nga ibubo mula na tanan sa proyekto. Kay man, ang isa ka local government unit dira manira sa IRA, no, correct me if I'm wrong, bata mo ning gina-share ko lang ang insights sa former mayor sa akon nga nag-istorya. Siling niya, dira man akwaon
ang mga inugbayad sang mga loans, sila mga utang sa isa ka local government unit, dira man sa ila sini nga ira. So, hindi na iya siling bilog nga 400 million ina sa aton sini nga mga kabumbo. So, diin pagid mangita, paano? No? Siling nga bumbutsam kung madumduman mo, hambal ni Mayor Treñas previously or sadto, siling nga, bangod nga hindi na gusto sang syudad sang Iloilo nga magpangutang pa, masulod kita sa PPP, Public-Private Partnership, para iya nga sila ang ma-shoulder sa mga gastos sa pag-modernize ang aton siniya nga mga merkado publiko. Oh? Now, ang pamangkot sinisaton iya nga mga kabumbo, as well as ang pamangkot nga pamangkot man sakon sang former mayor, siniya diin kuhaon ni mayor ang 400 million para nga matapos ining tanan nga mga proyekto nga mando sang alkalde nga cancel niya. Sinya pero hindi lang dira bumbutsam takop ang akon siniya nga palamangkutanon. Siling niya hindi ba lang syudad sang Iloilo, mayara sang Iloilo City Coordinating Council. Sinya kag ayudasom nga si mayor among chairman. Or samahin abi karon sang Regional Development Coordinating Council, di ba si Mayor dira ang chairman? Sa aton sini nga mga kabumbo. Sige tinaplastar na datanan ang mga proyekto sa amo siniiya nga tuig. Kag hindi inamadayon kung hindi makapirma dira ang alkalde sa syudad sa Iloilo. Oh. Sa aton sini mga kabumbo. Sinya, that is why nga siguro one of these days magpakikita ako hambal sang former mayor sa akon, ginashare ko lang sa inyo, no? Sa aton sini nga mga kabumbo. Salinya sa akon sinya, one of these days siguro basi kon bangod nga abyan ko man si Mayor Jerry, abyan ko man si Congresswoman Jam, sinya i-try ko nga magpakikita sa ila agod nga makaistorya ko sa ila. Oh. Kay siling nga may balay man ako diri sa syudad sang Iloilo mo. Oh. Kag nakita ko man ang sitwasyon kag kung ano subong kabudlay ang paningkay-singkay sang tagsa-tagsa bangod man sang pagkaguba sang alyansa ni Congressman Baronda kag Mayor Jerry Treñas. Oh. So mula na aton sini Banwa. Oh. Gusto yan aton nga kung may ara man niya sang nagapatunga sa duha ka mga opisyal sang syudad, of which kati balaan naman naton sa aton sini mga kabumbo, aton lang sini ginapangayo sa ilang ati hagan-haganon lang ang pamulitika kay ang nagakapektuhan ang mga pumuluyo iya sang syudad sang Iloilo. Oh, sa aton sini nga mga kabumbo ti ang mga taga mga taga tawag sing ani, mga taga Mandurriao, mga vendors to, gakarakasan na sila tani nga excited na sila nga magsaylo to sa maayo sini nga pwesto, maayo moderno sini nga merkado publiko. Kay ti ko magtupang ulan engineer, ang sitwasyon sini nila mo na ti lapit ini iya nagaimbitar ini sang lanag kag worst leptospirosis. Oh, ti hulaton ta pay ang tuig 2025 para nga pangitaan na lang ni Mayor Jerry Treñas sang pundo agud ipatapos ang kun ano man ang mga ginpangkansilar nga mga proyekto sa idalom sa Iloilo City District Engineering Office. Sa aton sinimatag palamate. Oh. Ti kabay pa mayor mabinag-binag mo man iniya. No? Para man ini sa mga pumuluyo sa syudad sa Iloilo. Oh.
Layo pa man tong eleksyon. Subong anay, hatagan ta sang kay gayunan ang interes sang mga pumuluyo sang syudad sang Iloilo. Set aside anay ang interes nyo abi nga duwa ni Congresswoman Jam Barunda. Kung gusto nyo yan magpangampanya, pangampanya lang kamo, wag dyan sa problema. Pero ang mga proyekto kung tani, nga dako nga bintaha, dako nga konvenyente ang mahatag sa mga pumuluyo sa syudad sang Iloilo. Kung pwede, padayunon lang sa aton sini nga mga kabumbo. 35 minutos na nakaligad sa takna nga launa. Sa aton sini nga pagpanumbalik ka banwa, dugang nga mga balita kaga impormasyon dire. Nagsaka kunong kaso sang COVID infection diri sa syudad sa Iloilo kag kalamanan sini health workers ang nagakaduktan. And by the way, gusto ko man mapathag sa aton sini nga mga mapathagan bala ay damo man nagapamangkot sa kon mo sinya Bombotsam paano ti kun madeklarar nga persona non grata si District Engineer Pakanan, anong matabo sa iya, hindi na di siya kasulod sa syudad sa Iloilo kay kun lang taon nimo ang definition sa persona non grata, unacceptable or unwelcome person. Kung magsulod diri kag mag-opisina si District Engineer Pakanan sa ginsayloan sini nila iyang talatapan, bantayan siya, hindi siya pagpasudlon diri sa syudad sa Iloilo, bialon siya sa 2x2 sa iya sining lukuan para nga hindi siya kadto diri, hindi siya kasulod sa syudad. Amo sinano, anong matabo sa aton sini mga kabumbo? Damo ga pamangkot sa aton sini nga mga tagpalabati. 37 minutos na nakaligad sa takna sini nga launa. Pagbalik ta, iban pagin sini nga mga balita kag impormasyon sa bumuanay sa udto, lakip na sina diri kooperatiba mahimo kuno nga mainganyong bangko nga pautangon sila liwat para sa dugang nga modernized unit sa tion nga magtaas ng ila kita sa mga drivers sa ilaman sini nga pagbiyahe. Balikan tayo ni matapos sa bilang importante nga mga panumdum. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan ukon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for June 2 to 8, 2024. Songs that are largely from the past years ang liwat nga manginiinyo kaupo ng Technocrats Band sa concert at the Plaza, kicking off at 6 p.m. sa Sabado, Hunyo 8. Sa tion sa musical show, napuno ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Special Edition Mugs kag madamo pa nga iban ang igaparafol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Hunyo 9 Domingo, imbitadong tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagkahiwaton sa Latolda sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sa misa, pangayoon naton sa Ginoo nga iya pahumukon ang tagipusoon sa mga lideres ng conflicting countries para madasig nga magpanumbalik ang global peace. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas.
Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang, ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa gawa sang inyo nga balay, pero hindi gid maghigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Ini bagod nagakatemptar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayo na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari nga mga epektibo nga pamaagi agud mapabilin nga safe ang pagkaon sa imo pamilya. Lutoon sa maayong pagkaon, ilabi na ang karne, manok, itlog, kag mga seafoods. Sa pagluto sa mga pagkaon nga may sabaw o konsarsa, pabukalan, kag paturon nga nagalabot ini sa 70 degrees Celsius ang temperatura. Bago kaunon, initon sang husto ang mga nabilin nga mga pagkaon o konsudan. Taguon ang pagkaon sa husto nga temperatura. Hindi pag-ibilin ang naluto nga pagkaon sa ordinaryo nga temperatura sa sulod sang 2 ka oras. Ibutang gilayon sa refrigerator ang luto nga pagkaon kag mga pagkaon nga madasig mapanos. Ipabiling nga mainit o kung masobra sa temperatura nga 60 degrees Celsius ang luto nga pagkaon, bago ini ihanda sa imo pamilya. Hindi pagtaguon sa madugay ang pagkaon, mangin sa refrigerator. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ang Ilonggo nga si Eugenio Eugene Torre amo ang una nga Filipino nga nakaangkon sang titulo nga chess grandmaster matapos siya ang nagdaog sang silver medal sa ginhiwat nga 21st Chess Olympiad sa Nice, France sang 1974. Sang 1976 sa isa ka chess tournament sa Manila, naghimo pagid sang maragtas si Torre bilang una nga nakaluto sa sadtuanay world champion nga si Anatoly Karpov sang Russia. Si Torre ang nangin malapit man nga abyan sang American chess grandmaster nga si Bobby Fischer. Natawo si Torre sa Iloilo City sadtong November 4, 1951. Halos hindi na maisip ang mga medalya nga nahakot ni Torre para sa Pilipinas halin sa magkatuhay nga mga chess tournaments nga iya nadagaan sa magkatuhay nga bahin sang kalibutan. Sang 2021 nalakip si Torre sa World Chess Hall of Fame. Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Paano bala mahibaloan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang o kung sala? Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kung ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines.
mag-fact check. Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon. Tusna ang nakaligad sa takna sininga launa. Balik diri sa pagpangalagad sang bombo na isuudto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Standby sa kay Bombo Angel Tan na nagdamo ng kaso sa COVID-19 diri sa syudad kag ang kalabanan sini ang infected mga health workers. Jel, sa report, please come in. The Epidemiology and Surveillance Unit ang padayon nga pagsaka sang kaso sang COVID-19 sa bahin sang Iloilo City. Sa interview sang Bombo Radio kay Dr. Jan Regine Ancino Hortinella, Medical Officer 3 sang Iloilo City Epidemiology and Surveillance Unit, yaging pahayag nga yara na sa 136 confirmed cases ang na-record nila halin sang January tubtob subong June bombot siyam kung sa diin 27 diri ang active cases kag miara na 3 ka total reported deaths. Sunod diri kay Dr. Ancino Hortinella nga wala pa sang flirt variant sang COVID-19 ang na-record nila diri sa bahin sang Iloilo City. Kagapatag niya, damo sa mga positive cases ang unvaccinated nga mga persona. Kag ang dako pagid diri nga porsyento sang mga COVID cases, amo ini ang mga medical professionals bombot siyam kag halos 50% diri mga medical professionals ang nagpositibo sa COVID-19 virus. Ginalantaw diri ang posibilidad bombot siyam nga open for vaccination liwat ang syudad kung amo sini ang recommendation sang Department of Health kay diri sa bahin sa City Health Office nagahulat lang man ini sila bombot siyam kung ano ang mandate sa bahin sang Department of Health, kumbaga general guidelines. Pero ang plastada diri nga wala sang available sa subong nga vaccine ang Iloilo City Government bangod man kiti last time nagsulubra tubong batsyam ang mga bakuna kag sa subong wala na sang may kinhatag pa nga bakuna, extra nga bakuna ang Department of Health. Ang matabo na lang gidri bomotsyam according kay Doktora Hortinella nga mas maayo na lang subong obrahon ang pagsuksok sang face mask kag proper hygiene. Kag ano gidabi ang mga rason bomotsyam kung nagasaka sa subong ang kaso sang COVID-19. Una diri nga basi naghina gid man ang immune system kag do time na gid man nga do kumbaga nakwan do tion mo gid masakit bala bang watcham abi lantaw naton diri bangod man abi sa iba nga mga probability nga iban na nasubrahan ka init tapos the next day na ulanan or basi diri bang watcham nga ang dapat ubrahon or dapat sa subong ginatun-an man sang mga medical professional nga ang flu vaccine or ang ining kapareho bala sa flu vaccine ining COVID-19 abi nga bakuna nga dapat yearly bala bombotsyam kay mi isa diri ka variant nga gina studyhan man nga do mix kla ni siya sang COVID-19 kag flu bombotsyam rason nga ti do medyo kuan ni siya naga-evolve or nagalain ining mga variant as time passes by diri sa bahin abi or ang ining COVID-19 nga virus bombatsyam. Pamatian tabala ang kabahin diri sa nga pagpahayag ni Dr. Jan Regine Ancino Hortinella sa ngaton ma interview. So as of the moment, ang ginhatag sa aton nga mga results ng DOH is wala pa kita sang third variant diri sa Iloilo City. But for the Region 6, mayroon na sila na document ng mga third variants dito sa iban nga provinces. Pero sa aton sa Iloilo City, kumbaga JN1 pa lang diri ang na-document sa aton, which is different sa aton nga third variant. So JN1 is Omicron sa variant man na siya na may ara siya higher immune invasion. So same man siya sa aton nga Omicron, medyo mild to moderate ng aton symptoms, pero balandayan man siya gan especially kung immunocompromised ka. Yes, so technically sa amon nga data, kung mabase ka sa data nga nakuha naton, ang aton nga medical professionals sila gini ang naga-take sang dako-dako nga porsyento sang aton nga COVID cases
51 out of 105 last time na documented cases are healthcare workers. So, kumbaga, naka-alos 50% gido ang cases natin nga healthcare workers na nag-positive sa COVID since January 2024. Ang dakogin nga portion to is ang nurse, nagasunod ang mga doktor naton. O mayari kita di nga documented nga mga interns, aides, medtechs, kag mga physical therapists dayon. Yes, ang mga nagasulod bala nga from medical school or nurses, nursing students nga masulod ma-internship sa hospital, sila ning ginaswab naton. So because as requirement ginswab na bala naton nga positive sila, so nagadugang pag number natin. Yes, so bung gina-take note ni namon kinagataas ang kaso. So, kung magsigi gining sa kasang kaso no, nagatanaw kita sa probable nga ma-vaccinate kita. Hopefully, matagan kita sa vaccine sa aton nga DOH. Kay sa ilam lang kita naga-depend sa vaccines kag kung makaprocure kita. Kaya kung magsigi-sige ni, matun-an nato ng possibility nga nagawin ang aton nga vaccination naton. Aton nga Jel? Bomba Cham nabatian sang mga kabombo naton si Doktora John Regine Ancino Cortelera. Kinanglan ba lang nga maalarma kita or ang COVID sumong tido ginakabig ta na lang ganing ordinaryo na malang iyang sahi isang flu, Mamoy Jel? Actually, Bomba Cham nagambal man diri si Doktora Hortenela nga do somehow alarming ini siyang nagataas ka kaso pero ang probability kung tani or ang option nga magpa-vaccine bala Bomba Cham. Pero ang problema diri wala sang available nga vaccine. Ang dapat na lang gid himuon sa subong ang pagsuksok sang face mask kung may ginabatsyag ikaw especially dako gid ina nga porsyon at the same time ang proper hygiene Bomba Cham. All right. Ini si Bombo Angel Pichiliertan para sa number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta radio, Bombo. Salamat kid na Bombo Angel Tan sa imo sining follow-up report. Isa gyapon na. Dapat halungan taton sining ikayong lawas. Hindi man kita magpa-overstress, no? Sa aton sining makabumbo kay kung ma-stress ka gani, hapos ikaw dakpon sang balatian sa aton sining mga kabumbo, no? Kapin pagid ko nang ginahalinan sang imo sining stress inang mga karga-karga nga istorya nga baw si amo sinyo nagamusin siya nagamusin na and mind you sa aton sini nga mga kabombo nagakalinabo ni subong partikularmente sa bahin iya sang the so-called early political anong term sini nga gamiton ko, Bombo Brinan? Early political season? Daw mo sinado hindi man? No, early political ambience. No, kabalo ka mo banwa sa magtimbang sining bahin sa kay Congresswoman Jam Baronda kag kay Mayor Jerry Treñas, may mga tao na dira nga nagapasipsip. No, nagapalapad sang papel. Tining mga tao para nga ma-recognize kag kuno mapamatud-an ang ila sini nga loyalty sa partikular sini nga kundiin man sila sa kongresista man sila o kung sa alkalde, ang iban sini mahimo na sa senaryo, plastar sang istorya, may dugang, may kulang para lamang kuno abiti ipakita niyang iya sini iyang loyalty sa partikular nga politiko sa aton sini nga mga kabumbo. Pero ang mahalitan sini banwa budlay hilabi pa kon ang maiguan inosente. Sa aton sini mga kabumbo. Ti magluwas siguro sa pagkonsiderar Mayor Jerry Treñas, Congresswoman Jam Baronda, magluwas sa pagkonsiderar nga iset aside nyo na inyo sini nga mga political interest kag pasulabihon ang interes sa mga pumuluyo. Ang isa ko pagin kahingyoon sa inyo, no? Nga ti kabay pa nga hindi nyo pamatian ang mga hutik sa inyo sa mga sip-sip nyo nga mga tao na. Sa aton sini mga kabombo nga ang resulta basi may malamhita kamo iya nga mga inosente. Sa aton sini matag palamati
nga mga walang kamuang-muang bla. Kibot lang sila yang nagabalingas. So kag sigabong na ila sini nga pangalan nga may ginhimo sila nga hindi mauyunan sang kongresista, may ginhimo sila nga hindi man mauyunan sang alkalde. Sa aton sini nga mga kabumbo. Ti mamati, mamangkot, mag-imbestigar, manghusisa, hindi kay magbalingaso dayon. Check ta si Bombo, Lindsay, Bade, mga kooperatiba kuno mahimo nga mahinganyong bangko. Nga po tangon sila liwat kung magmaayo na kunong kita sa mga driver. Si Bombo, Lindsay, Bade, may follow-up report. Lindsay, report, please come in. Nabuhinan, Bombo Cham, ang kompetisyon sa dalan sa mga consolidated public utility vehicles bangod nga may mga jeepney units na wala na nakabiyahe, bangod nga wala nakapakonsolidate kung sa diinti ang ginhatag sa ila nga deadline nagligad lamang nga April 30 with 15 days man nga leeway. Sa pagpakigangot naton kay Attorney Salvador June Altura, ang officer in charge Regional Director sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board 6 iyaging pahayag nga bangod ang mga consolidated na lang ang makabiyahe buot sa lingon, magataas man ang revenues o kunang kita sa mga kooperatiba pinaagi sa ila nga mga drivers. Pinaagi sa ni suno sa iya mahimo nga ti maingganyo ang mga bangko nga mag-extend pagino sang ilang nga dugang nga loan agod nga ti makabakal sang dugang nga modernized units kay ti balantaman ang modernized units nagabalor ginabulubanta 2.8 million pesos kada isa. Kun madamo ang modernized units pahayag diri ni Attorney Altura may pagtaas ini sa improvement sang traffic, especially diri sa may Iloilo City, bangod nga ti nagapadayon aya ang pagpatuman sang Enhanced Local Public Transport Route Plan kag ti ginalantaw diri ang achievement man sang modernization goals. Sa nakit-an diri nga assessment man sang Land Transportation Franchising and Regulatory Board Bombotsam nga ti bangod nga nagapadayon kag ti harmonious na yang implementation sang Enhanced Local Public Transport Route Plan sang syudad sang Iloilo. So may ara sang pag-improve man syempre sang dalagan diriya sang biyahe sa mga drivers, especially sa city loop kagti ang ginalauman diri nga dugang man nga revenue sa mga first town jeepney drivers kay tigin pahanugutan man sila pinaagi sa agreement sa tunga sang Iloilo Provincial Government sang Iloilo City Traffic Management Unit kag mga first town na jeepney operators nato nga ti magsulod diri syudad sang Iloilo nga kung saliin 40% ang ginpahanugot sa ila Bombotsam. So ginahulat na lang gid para nga mangintayo yon kag mag-synchronize na tanan-tanan nga pagbiyahe sa mga drivers Bombotsam amo ang Local Public Transport Route Plan man nga approved sa bahin sang sa Iloilo Province. Bangod nga ti ika fourth time na ni nga submission sang LPTRP ugaling kay ti metikuloso katama kun si Attorney Altura pa magsiling ang central office with regard sa LPTRP sa probinsya, bangod nga ti syempre kadako sa province malapad ang sakop, so kinahanglan gid nga usisaon nyari bala aton pamatianan nangin pahayag ni Attorney Salvador June Altura. Say after the consolidation referring to April 30, no? April 30. So our policy is that after April 30, those who have not consolidated, join a cooperative and consolidated, hindi na sila, in the normal course of things, hindi na sila kabiyahe sa dalanon. Ang effect sina is that those who have consolidated and those who have already been operating legally, na mabuhinan ng ila competition sa dalanon. Kung mabuhinan ng ila competition sa dalanon, butang balon, their operational revenues increase. And if their operational revenues increase, it will encourage the banks to consider extending them more loans. And that will allow them to procure more modernized units. And the more modernized units are deployed on the roads, there will be a increasing improvement of the traffic and achievement of the modernization goals. But the way things are, the Iloilo City LPTRP, enhanced LPTRP, as I said, the implementation is under interesting circumstances. Had to spend
5 hours, 4 hours in the capital, haggling between the city officials and first town operators. But as we said, everything that ends well, all's well that ends well, even if it ended 4 hours later. So may agreement na. Of course, that agreement is temporary in nature because the LPTRP of Iloilo Province is yet to be approved. So part of the conversation is to have the harmonious implementation of the Iloilo City enhanced LPTRP and the provincial operators, especially coming from the first towns, there should already be an approved LPTRP of the province. And Governor Defensor, committed that he will exert all the necessary effort, including meeting with Secretary Bautista to request the expeditious approval of the LPTRP of the province. Because sa pagkamatuod, the province has submitted its LPTRP for the 4th time na. So that's how meticulous people from DOTR are treating these very important documents. So, Bombolens? Yes, Bombo Cham, nabatian si Attorney Salvador Jun Altura, ang Officer in Charge, Regional Director sa LTFRB 6. Paano ko hindi mag-improve ang kita sa mga driver? Amo lang na gani Bombo Cham, kay diba bala sila ang mga cooperative mismo bala ang maputo kag ti wala pa nga danang iban diri no kalabanan mga traditional jeepney sa gyapon ay nagabiyahe diri sa Iloilo City kag ti wala pa sang mga nakaabot ng mga bag-o na mga modernized units, Bombo Cham. All right. Ini si Bombo Lindsay Ermitanyo Bade para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Salamat kid na Bombo Lindsay Bade sa imo siniiyang nga balita. Tibantayada ni kay Sus Maria kagusip po basi bala ang plastada sila diri banwa, no? Ang aton lang sini nga gina-antisipar basta ti paano abi ko hindi magmayong kinitaan sa mga driver, hindi magmayong ila sini nga biyahe. Paano sila? Sa gyapon blara ang aton sining mainsya sa nga gobyerno nga magsapupo sa ila. 2 minutos na nakaligad sa takna nga alas 2 uli sining nga balita with the Bombo Jomar Villa. May hinabuyanay naman to sang Butilyaw sa may Balabago Haro kag ginapahayag diri banwa nga ang mga imbulbado sa sining paghinabuyanay sang Butilya duha naman ka mga gang magluwas niya may mga na-recover pa nga mga kutsilyo, lagba nga kutsilyo na maluoy ka o ka kurulba sa aton sining nga mga kabumbuti amo na ni subong ang pastime, amo na ni subong ang hobby sang mga pamatanon, habuyanay Butilya kag rambol. Check naton ang balita direktamente sa patrol kaupod man sa kay Bombo Jomar Villa kag file lagi man ang kaso kay basibla kon kaso sa sining negosyante nga si Bubot de la Rosa nga nakabunggo patay bala sa call center agent kag nag-ilo karon sa kapid kag sa iya sining asawa nga nagapabilin man sa ospital. Sadto anay hambal sa nga pa via PNP ginaulat na lang kurong statement sa pag-identify gid sang survivor. Now sa aton sino makabombo ara naman nakatag na sa statement ginkonfirmar na gintumod na sang survivor, may mga pila pagikuno ka mga dokumentong ginahulat kag kulang. My goodness no? Pero gulpiada lang mala nagsulod sa pinsar ko nga si Police Major Dadji de Lima malawig man gali nga nag-chief of police ni sa Banwasang Kalinog sa aton sini nga mga kabumbo ay man ko sambot silingon dumduman ko lang ya no nga lawig sa gali nga nag-chief of police sa Banwasang Kalinog. Anyway, check ta na sa may barangay Balabago Haro. Bombo Jomar sa report, please come in. Ay standby sa aton sini nga mga habi ko anay na siya engineer no standby sa aton sini nga mga kabombo sa dugang nga mga balita kag impormasyon diri man sa aton sini nga pagpangalangan ara naton to ni Bombo Jomar sa report, please go ahead.
pangduha-duha pa diri karon si punong barangay Antonio Jacoba Jr. sa nga barangay Balabago sa distrito sang Haro kun bala hindi na masulit pa no ining natabo karon nga paghaboy sang bato sa tuga sining pila ka mga minor de edad dira sa barangay Balabago. At the same time involved na diri ang mga pamatanon sakop sa barangay Bituon sa nasambit nga distrito kung sa diin ang natabo si diri Bombotsam nga may naglabay nga grupo sa pamatanon sakay sa tricycle dira malapit sa Maya Barangay Hall sa Balabago kag panghaboy sa bato aning grupo kang mga pamatanon dira sa barangay Balabago no. So duha ini ka best na tabo sa isa gid lamang kadlaw dira sa nasambit yang barangay hasta ka tinakalabot diri sa atensyon sa barangay official sa Balabago kag pang-identify ining mga pamatanon nga ang iban at taga barangay Bituon no. So ginpatawag tong mga pamatanon upod sa ila sining nga ginikanan kag ginpapirma sa kasugtanan nga nagakadapat nga bantayan no sa tagsa ka mga ginikanan kining mga kabataan ang makabig padiri nga mga minor de edad ang ila sini karon nga pangidaron di suno kay punong barangay Jacoba. Although nga may mga commitment sa matong ginikanan pero gadwa-duha pa sa kun bala masulit o kun hindi ining natabo dira although nga may conversation man sa tunga sa nga duha ka pagtimbang nga grupo sa mga pamatanon pero di ang iyala ni Kapanugyan nga hindi na masulit ang kinagamong staff lang hindi maglabot karon sa pag sinakitanay diri Bombotsam kay magluwas to sa sining pag tigikon to nga ginsapol sila may mga nakuha pa to nga mga matalob nga bagay kangay sining kutsilyo na nagalaba mga more or less 7 inches kag ginunting no mga more or less mga 20 inches dolapit sa duha ka roller no ang iya sining kalabaon nga nakuha man to sang punong barangay sa din nila na recover ning duha ka lagba nga hinaniban ni Joms sa pamatanon nga na settle tos barangay. Oh, so ano man ginpatawag sila ginpang settle o kung naagyan sa mga barangay official naton sa CVO kag pangdakop sila kag it-turn out nga mga minor de edad dito kag na-recoveran sa mga hinaniban ano plastada? Ulihi lang na identify tong mga pamatanon nga nagpanghaboy sang bato mo tong patawag sa barangay. So pag patawag to sa ila, ang iban may nagresponde sa lugar nga puno tani nga bulig man kuno sa pagpanghaboy to amo to nga nakuhaan to sang sining tining mga na-recover ni di ni sila gin pang priso no plastada away na kay minor de edad mo gin confiscate man lang to ang ila sining nga gamit kakrol ba sige be kay medyo kulabos simpo tapat pabati ta si Kap abe para si Kap Jacoba more or less alauna 39 sa Pizza 4 agahon may tabo nga komusyon dra sa tubang sa Miswilan nga ginaligar nga gipang bato ang mga taga Balabago sa botilya kag bato sang nagasakay sa tricycle nga may ang karangkar nasulit naman ang pagka alas 10:40 sang gabi amo magyapon nga pizza siya lang kadlaw balik kagahon kag siyang gabi ang taga Balabago binilan na temprano pa amo mangyapon nga grupo may angkar-angkar ginaligar na nga mga taga Bituon amo ito nga nag-react ang taga Haro Police Station especially mo itong ilang YC action na daso action na kag ang sa compact tadi halos wala ang sila kapanyaga nga libot sa kabataan upod kami muna yan mas mayo na nga ma-prevent na susang temprano pag sa pabayan Joms si punong barangay Jacoba adiri ka Bombotsam also ang monitoring nila kay may mga nag-exist daan nga gang dira sa barangay no ang na-mention to ni Kap ang pandemic gang kag sperm gang ang pandemic gang ni laban-laban gintukod di during pandemic ay ate why kagit mo sa latay from the word pandemic pala daan mo grabe napaktan ko man
Diri Bombotsam kay ang pamatanon kuno that time was isang kalingawan so buto do nagtukod sila sa nga grupo abi. Dara sa nasabit nga lugar kag ang tong sperm gang amo to ni mention ni Kap aduay naman kuno sila nagdamo kay do na man kuno Bombotsam. All right. Sige, thank you, Jones. Iban sila plasta daton iban duga sini nga mga balita sa iban nga public affairs program sa Bombo Radio. Ini si Bombo Jomar Villa para sa number 1 most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo. Salamat kid na Bombo Jomar Villa. Di amoning isa sa mga problema nga dapat man tani tutukan no sa ngaton sini nga mga opisyalis sa gobyerno magpangita sa mga pamagi para hindi mabuyo sa kagaguhan ng mga pamatanon. Makol mo ga bit-bit ka ginunting, ga bit-bit ka binangon nga tuman klaba ambal ikap siya nakuha din do ginataklos do gina-demonstrate ka pabla engineer nga niya sang nakuha ko na recover ko ginataklos pa ni isang bata na ay agoy sus Maria kagusip no gahiram man sulok-sulok ko no sa pag-reenact ni Kap gahiram sulok-sulok ko sa binangon o kon inupanyaga ako na ginman engineer. Anyway, standby na kamo sa Kapo Lamang program kaupod sa kay Tita Regine. Padayon sa pag-upod sa pagpalayag sa Bombo Radio Iloilo sa aton sa social media platforms ang Facebook Live, YouTube channel, kagaton sininga Bombo mobile app. Sa mga kabombo taton nga nagapamati sa Transistor Radio 837 kHz sa inyo sininga mga radio dial inigin magkalipad. Ini si Momot Shama Blanco Ver gabilin sa imo. Sang manenay nga hapon may God bless us all. Para sa the number 1 most trusted radio network in the country ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo. Ora. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for June 2 to 8, 2024. Songs that are largely from the past years ang liwat nga manginiinyo kaupo ng Technocrats Band sa concert at the Plaza, kicking off at 6 p.m. sa Sabado, Hunyo 8. Sa tion sa musical show, napuno ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Special Edition Mags kag madamo pa nga iban ang igaparafol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Hunyo 9 Domingo, imbitadong tanan nga mangin kapahin sa Eucharistic celebration nga pagkahiwaton sa Latolda sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sa misa, pangayoon naton sa Ginoo nga iya pahumukon ang tagipusoon sa mga lideres ng conflicting countries para madasig nga magpanumbalik ang global peace. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024. Ang pinakaunang international bank sa luwasang Manila ginbuksan sa Iloilo sadtong 1883. Iniamo ang Hong Kong and Shanghai Banking Corporation o kun HSBC. Tuig 1875 sang una nagbukas ang branch sa bangko sa Binondo, Manila. Kag April 2, 1883 sang nabuksan ang una nga sangay sini sa Iloilo. Una nga nagtanyag ang bangko sa mga financial services nga nagpasanyog pa sa industriya sang kalamay sa pungsod. Kag sang ulihin nagfinance man ini sa pagtukod sa mga railways. Naghatag man ini sang ayuda sa mga negosyante nga Ilonggo nga sulod sa import kag export industry. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagprepara sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung naga masakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban.
Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mangin mas malipayon. Kagasto gid bila sa imo adlaw-adlaw kag feel mo gid pirmi ang petsa de peligro bangod nga wala na gid unod ang bulsa. Gamita ang imo bulanan nga spending habits amo man ang imo bulanan nga take home pay agod nga makasat ikaw sang budget nga imo gid masunod. Wala man sang pulos ang istrikto katama nga budget kaangay sang indi gid pagkaon sagwa. Apisar nga naandan mo na nga naga-take out ikaw 4 ka beses kada semana. Sa malipot nga pulong, himo ka sang budget nga nagasanto man sa imo nga lifestyle kag spending habits. Dapat nga himuon mo man nga inspirasyon ang imo budget para makaangkon ikaw sang bag-o nga mga hobby, kaangay abis sang pagluto sa sulod sang balay. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, basi hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins amo ang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pakamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalagan ang imo salakyan sa husto lamang nga kadasigon. Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutuon sa maayo ang mga utan agod mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo o kung sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon agud malikawan ang cross-contamination. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud mangin safe ang tanan. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kag iban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang battery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker. Agud malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sang mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana.
Buksan ang inyo bintana agud makasunod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Ang pinakadumaan na nga international business organization sa Pilipinas amo ang Iloilo International Chamber of Commerce nga gintukod sang Ilonggo nga si Don Esteban de la Rama sadtong 1924. Si De la Rama nagserbi nga general sang panahon sang Philippine Revolution kag nangin senador sang pungsod halin sang 1941 tubtob 1947. Sang 1923, gintukod ni De la Rama ang Panay Electric Company. Magluwas sa interes sa industriya sang kalamay kag kuryente, gintukod man sang ila kompanya ang De la Rama Steamship Company Incorporated sa Iloilo nga mo ang nagbiyahe sa Iloilo kag Negros. Ang duwa sini ka barko nga Don Esteban kag Don Isidro ang ginpasad pa sang Frederick Krupp Germania Shipyard sa Kiel sadtong 1939 kag gingamit bilang troop transport para sa US Armed Forces sa Pacific Theater sang World War II. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo, agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snacks, siguraduhan man nga na-preparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga olobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption kag para siguro. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Hi and good afternoon sa inyo tanan mga kabombo. Welcome sa kahapon lamang program. Saturday kita subon. Is this the first Saturday? No. First day of June was Saturday. So second Saturday na of the month and it's interview day, announcement day diri sa kahapon lamang program. Mag-interview kita in just a little while sa aton nga winner Bogin declare. In-announce natin last week. And of course, after sang interview, ang aton nga pag-declare. Pag-announce naman sa aton nga bagong winner for this week. Gani, good luck gid ha. Kapit-kapit. Ang mga letter senders naton sa sining nga simana, ang inyo nga mga istorya ang aton nga pagapilian para nga mangin winner naman naton this week. Gani good luck dira sa inyo, and to those luyag man nga mangin winner, start by sharing a story diri sa kahapon lamang program. Paki-email ninyo ang inyong mga istorya sa bombo_iloilo@bomboradio.info. Pwede man nga kung ginsulat, ipadala na sa kahapon lamang program. DYF na ang Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Now, may I just get the attention sa isa naton ka letter sender, si Miss Independent. Miss Independent, ma'am, kabay nga nagapamati ikaw at this very moment. Gusto ko lang i-acknowledge ang duwa mo ka letters ng ipadala diri, part 1 and part 2. Gin-computerize siya. So, relative to that, luyag ko nga mag-ayo sa imo, ma'am. Ma-request ako sa imo kung pwede i-email mo ang imo nga istorya. Anyway, computerized na siya, no? So, i-email mo siya, ma'am, palihog kung pwede, Miss Independent, ari ato nga email ad, suliton ko sa riwan. Bombo, small caps na, bombo _ inang kurit, iloilo@bomboradio.info. Sa liwat, bombo _ iloilo@bomboradio.info.
.info. Now nga ang nag-request ako nga tiari na di sa akon mga kamot ang imo nga computerized nga sulat nga ang ma-request pagid ako para nga i-email mo siya so that ma'am para hindi na ako mag-retype. Okay, kay kung gin-email mo siya pwede ko gid nga ma-copy paste, but this one ma-retype gid kita. Kini sa iban man dira no, binyo the easiest para sa inyo kag sa amon man diri para nga matigayon tadayon no ang pagbasa sa inyong mga sulat is i-email ang inyong mga istorya. Okay? Kung may gadget man lang, kung may computer man lang, pwede gid nga i-email ang inyong mga istorya. So kay Miss Independent dira, I hope you got the message. Kay kabay ha, the soonest ma-email mo ang imong istorya para nga the soonest man mabasa ta ang imo nga gin-share diri sa KLP. So, good na kita. This is Tita Regine. I would like to welcome you all sa Kahapon Lamang program with a song from Jerry May Orgason. MU. Good afternoon. Araw-araw ka-text kita, minu-minuto chinachat mo pa. Ang sabi mo, mahal mo na, pero bakit hindi pa rin tayo? Araw-araw kasabay mong kumain, madalas hinahatid mo pa ako sa amin. Ang sabi mo, mahal mo na, pero bakit? Bakit ba naghihintay? Bakit ba hindi mapalagay? MU malabong usapan, MU malanding ugnayan, MU mag-isa na bang umiibig? Umasa palagi na lang. Bakit ba nagsiselos pag may kasama kang iba? Bakit ba nag-aalalang makakita ka ng mas maganda? Bakit ba kasi di mo paligawan? Dun din naman ang patutunguhan. Ang sabi mo, mahal mo na, pero bakit? Bakit ba naghihintay? Bakit ba hindi mapalagay? MU malabong usapan, MU malanding ugnayan, MU mag-isa na bang umiibig? Umasa palagi na lang. MU malabong usapan, MU malanding ugnayan, MU mag-isa na bang umiibig? Umasa palagi na lang. Di kita pwedeng sumbatan. Wala akong karapatan. Umuuwi ng luhaan at sugatan, pero maghihintay pa rin. Malabong usapan, malanding ugnayan, mag-isa nga bang umiibig? Malabong usapan, malanding ugnayan, mag-isa nga bang umiibig? Umasa palagi na lang, palagi na lang, palagi na lang. MU, di ba? Palaging umaasa. Jerry May Orgason para sa inyo. Kasi malabo ang usapan. Alas 2:28 ang aton nga oras. Ani na sa aton nga linya. Ang aton nga winner si NB sa probinsya sang Iloilo. Good afternoon, gid sa imo, Ma'am NB. Good afternoon, Tita Reed. Again. Hi. Kumusta dira? Nagambal ka nga brownout tiragli sa inyo whole day long?
nagapuo, kagsubong, magalom, nagapanag-uom. Okay. Sige lang, Alet. So, hindi kita nga mabtansang, mabaskog nga ulan sa aton nga tag-istoryahanay. Si Ma'am NB, sama ni siya, no? Sa aton gid nga permi nga nagasulat, nag-shares ng istorya diri sa KLP. Ano ma'am, makakip track ka pa kung pila nakasulat ang imo napadala diri sa KLP? Because almost every week may ara ka gid nga gina-share. I have the record, tita. Actually, daw mga 60 plus na. Oh, I see. So nagahabol kagid gali sa track record ni Lola Amparing, ha? It's not for that track. The idea is this. What I have in mind, tita, nga if I reach 100 episodes, i-bookbind ko. Ay, wow. That's why I am always, tita, I'm trying to limit the number of characters to 4,913 only. Good for 2 pieces of short size bantay per pag-print that I can have that for bookbinding legacy. You're writing goals. Something to remember me. Sige. May goals gali diri si ma'am. What motivates you to write almost every week, ma'am? Sa kahapon lamang. Ano na may anlanggit ko, tita. I can also share bala something nice for our fellows, no, nga listeners. Lessons. All right. That will inspire them, no, for as our guide, as our inspiration. That at least will be also motivated to do the same good things, of course. No, amo na kita na emphasize ko na makakontribute bala kay ti on the air na, tita, nga daw nanamian lang gid ako. Okay, sige. Wala man sa ibang malingaw mo. All right. Pila na nga niya nga edad, ma'am? Ay, manong 77 ako, tita. Advance. Months after this, mas 77 na gid ako. Advance day. Happy birthday. And si Ma'am NB is isa ka retired teacher. Pila ka tuig ni mo service, ma'am, bilang teacher kay nag-retire ikaw? Mga 40 siguro. Kay actually, dito sa Davao, mga 18 siguro. Kag diri 8. Ano to? Okay. Basta daw, about something like that kay since 1970, and then nakakwit ako, no? Then nag-retire ako, nakakwit ako siguro 2 years, and then nag-retire ako 2012. Okay, sige ma'am, let's go straight sa imong winning story diri. Yes. Sino ni si Darna? Let's talk about the story of Darna. Ang background ita. Sino ni siya bata? Si Darna, anak ni tani mag-greet pa ko sa inyo ba? Mga kundi, katulang katapos ang kumpuray do sa Philippines, lubi na sa imo, Tita Regine. Kag mga maulpoy sa palamati sa kahapon lamang program. Sang una, magka-classmate kami sang nanay ni Darna. Tawag lang si Fee. Pero ay ko di rin na-mention. Mag-amiga kami, kag magpariente pa. Pag-graduate naman sa high school in 1964, nag-filo sa Puyo sa Negros. Samtang ako nagpadayon eskwela sa college hasta nakatudlo sa Davao. Kumusta nila pangbuhi, ma'am? Ang kwan man daw portarya lang kami nga kwan man nang gastruggle man sang nga makakaon na daw adlaw. Okay. Abi mo, tita, nakibot lang ako mo sang may 5 lang na dayang may nakita o may nagapangita sa akon. Daway ron gani ako kakilala ka na kay nagtambok ta na. Just imagine the number of years from 1964 to 2024. 60 years din isip kung why gid kami magkita ay. So, we hardly have and kiss each other sa sobra kidlaw So, naning grade ni Darna, ma'am, sang nagsunod siya sa Iyatiya nga maestra dito sa Surigao? Nagsunod siya ay ang bata bala sa sobrang kapigaduhon tapos nawatan sila tatay sa temprano pa. Obserbahan niya kasi ang subang tapos simpre gaw unong matnana kay nanay naka-obra dyan kung ano lang at least makakaon sila kay tatlo pa man kalibayong na mga lalaki mo nagsunod-sunod sanda.
I Si see. ang bata bala daw early pa nga nagkahuna-una nga may chance ako makasunod kay Libayo ni tatay na nga nagamaestra. Makatapos kita na high school, kag college, nga makakita upra later on. Nga makaangat-angat Tapos may naging kaupod to siya nga schoolgirl mo, no? Sa iya nga tiya. Oo, pero ang tiya na bala daw, naluoy man katong gusto man bala nga ma-working do lang pagkatapos 4-year course. I see. Di ka namin mga bata katong ginkuha na yan. Ginkuha na lang ang estudyante na mo. Sino ni nagkadto sa ila to balay one day, ma'am? Kagano na yung taning tuyo sa lalaki? Oo, amo tanang duwangin sugid ko sa imo si LG nga anak sang ano, ay kuman gani na mention di ang ngaran na kay nalipat man gani patungkon. Pay si LG daw ka ano bala, hay siyempre sa isang eskwelahan kung iano mo lang tita, ang maestra makilala na ang mga estudyante sa naong kung naka-under ka na o kung mas ay man naka-under ka na, pero actually dang bata tana naka-obserba nga among the teachers nakuha na naman siya siguro ang tiya ni Darna ganda o kanami man kag tapos siyempre kung may mga program may ano dayan ma-assignan ang kwan daw mo dahil yablawa na-appreciate ka siguro kag amo tuya amo tuyin dang pa nga bisitahan luwas kay lula nga naghahambal nga hindi ka magsigi ka kay daw ang pinsid balang bata nagproblema ta nga mamana pas nanay na ka-foreigner amo tuya nga namasya ka na gito sa balay ni Kwan ni tiya. Pero wais na kita ay, no? Anong natabo? Tungkuan nga Kwan pag adto na nga may darata na nga letter may card may picture pa niya sa sulod nga amo to nagpanlatan na nag-introduce sa iyang pangalan. Anong ginbili na lang to, ay dyan mo, natapuan, nag-attend ka kasal. Manamabalik lang balhaw. Pero, ganito, pagbalik na, parang, kalain doon ka na. Kag natabo man, nga ang letter nga to, nga ginapreparadaan, nga iuli ka na, itiwan ka nakilala siya ni Darna ka na. Why na siya na-identify, no? Why na siya na-recognize? Hindi na siya nadumduman. Oo, ay hagin family po ko kahamin. Ti ay ron tumaman. Kaya pagbalik na bala daw, amo ron nga itsura na, okay pa man sang premier pa yun. Okay lang tong pag-ano na, pa isang pagbalik na bala daw, kalayan ron ka, siyempre, ginatanaw man ang tao kung gatupang kanino, no? Kag daw, matanaw na daw, kwan, siya mo daw na ano man abisan da katong nadura, tong kwan, ay daan iuli. Paano nabalaan nga ba daw may nervous breakdown galing lalaki? Kwan na sa panghulag na galatita, kagtapos niya lang gani, ay sa mo nga, kwan nga daw may ano ron sandab lang, nga tatlo, si Darna, kag ang kwan nga to, sino gani itong working na, nga si na working na nga, amo siya to, nakwan sanda. Tapos, niya man nag-abot ng amigo, nang nagpamaan, nag-abot si nanay na, lipay kita na tumbo actually, ng pagkakuan nga itong lipay ta na nag-abot si nanay na, kuan man, hinali man nga nag-jabo, wala kong kuan nga, hambal na rutando, kapag umpisa, doblang hindi kita na gusto nga amudya, maanapaliwat sa nanay na, hay, hindi ron ta napalangga, tapos, kaduro lang, basi ko no, pintasan si nanay na, namuran. Okay. So medyo disturbed ang ini nga lalaki. Paano nga nabuligan ini siya? Okay. Ang pagbulig tita, makita mo man kay sometime natuya nga kuan kundi ang in-advisean abit na pag kuan na nga patitiyan na nga abi pakonsulta pay amoro to nag-abot to gani si nanay na dayon nag-okay man si nanay nagpabulong kon tapos hinambalan ta na ano abi kon mag-eskwela pa uli ko para to tapos naka-service man na sa simbahan mo tapos amo to yang sang daw na kon man bala tana na okay man tana katuyang advice kanami ka na ay tong pag-enroll na late ron gani Agosto ron itaan daw hindi ko sumakon ay daw tapos ron pa to ang first grading mo. Kumusta sa naka-eskwela na siya liwat?
nag-eskwela siya liwat, tita. Kamusta? Ito ka namin, balay. Amo lang to, kinkunan sa nag-iyahan sa na, nga tikon kalaanay ka mga notebooks nga ran abi ni Julie, nga first honors sa klase. Nang tapos, tunan mo mga subjects. Dayan, I'll give you 2 weeks allowance nga makuan mo na. Di amo man to, pati man siya, daw ka namin ka na nga bata pa. Ay, ito amat duman pa naka-recover. Ay, pirme man ta na naka-timing na abi mo si pag-enroll na timing gid na advisor na ang certain ni Darna kag Amatuya nagka-friend sila kag tapos open na siya dayon magsugilanon sang kwan. So mayugid no kay daw gin-befriend man sang iya nga mother ang iya nga advisor amo ning tiya bali ni Darna. Tapos naka-recover gid siya no nangin mataas man ang iya nga mga grades. Above average dito. Dito hindi ka magpati. Mas average do lang gani. Kung isa gani malo, ikaw siluton mo duman lang. Ran kay at least ba lang ang bata maka-realize sa later on, mas try pagid nga he will do more for his studies kung ano man. Kay ti daw kwan pa mga daw under recovery pa bala siya. Pero lang pa uyon ka tita ni Darna nga at best magpanggit mabalik lang gusto na nga pa no. So nag-okay na gid siya, naka-recover na gid siya. Ginpasugtan gid man bala niyang iiloy nga mamana liwat. Sino ning pamanaon sa mother niya how? Amuro ganito sa Morihe, kahit sige man ta na-advise ni Lola na sa until such a time naman na nag-ano man ta na kay nga sa advisor na sa tita ni ni Darna party kati ang panada balik personal naman na kahit at least nagapanga siya sa suggestion natagad mo siya sa suggestion nga at ituhan mo man ang pani ni nanay mo basi ay man pananaw na kada ang tao nga makabulig man kag kwan amo to nga tungod ito na ko naman na mabato na duman. Okay. Sige, sa bahin ni Darna, ano yang iya nga ginhimo kay ti nagkatuto siya for her dreams? Anong ginhimo niya to sa pag-eskwela niya para malabot niyang iya nga mga handom sa kabuhi? Nagatry kita ng bata tungod sa kapigado ko kita ng may mga kapot na nakapira ka sa malampuwasan ng kapigado ng experience na itong situasyon nito. Na daw man sanda hindi kakaon. I see. Okay. Sino ni ang nanging friend ni Darna nga doon na seatmate niya, no? Actually, do may pagani nagapangkopya sa iya pero later on daw nangin friend sila nga duwa. Kanang hindaan ka to sang primero, balaan mo ang family name nanda daw nagasunod, they are arranged alphabetically, Sitmit Santa. Tapos, ang friendship nanda, anang galitan na mo tingko nga mo, diyan masalingtana kay Darna, nga kung mga mag-test niya da, mangupya lang tana, mga andya, mga niya. Doon ka easy lang tana ka nakapag-skila na, way attention na sa pag-skila, kay nobyo ganitaan na nga daw ka ron sa amo na pangigaron nanda nga ka mga pa man ka mga bata pa man. So by this time sila college na sila or high school pa lang? Kuan na sila college na. Okay. So wala wala siya yan nag-concentrate sa iya nga pag-eskwela kundi nga naganubyo-nubyo siya and it seems like daw gusto niya pa nga i-influence ining si Darna, no? Storyay kami. Tama kita naka-influence siya like na daw gin-trap na si Darna nga mo one time may project sa dati grouping tapos bakante nanda daw 2 periods nga makapamol pa sanda mangita at mga materials. Tapos pag to si sa mall to yaglita na bagong nobyo ka ang may amigo pa kag tuya so nagpinanghawid tong nobyo in-introduce si Kwan si Darna sa tay si Darna nagparibad nga gin nga mga haluhala na sanda tiga dali si Darna nga magtari kay gusto na tana hindi na mamiss ang sunod na nga klase. Ay na si Darna ka anata ng Kwan hay nang nami kuno kung mag-imaw sanda ni Darna kag tapos amo tong friend kanobyo nag-introduce naman kay Darna okay lang sa introduction pero do hindi na namian si Darna kay
Hindi pa tayo ako gusto nga diyan ang atensyon na ma. Okay. Ano na tabo, ma'am, sa nagbusong niyang iya nga friend? Long story Ano ka? short, nagbusong ang iya nga friend. Kay ti, sa nobyo siya nag-concentrate. Ano na tabo? Kundi, tita, ano man ni Darna, kakwanto ka na, wala nga hala, hindi na si Darna kwan na ma-influence para imot, malipad sunda, magkayanda, hasta nga system free, editing, kwantuan, nakakwanggit why kita na mga punggis, amunanda nga mga pangidaron, kag, mutuganit, pubukarong, kundi, inulsulta na, kag, nagahirigyoon na puligan ni Darna, ati manandar na nagpamatian man akong daan kalimong nga pahanong kalimong. Ay ka mag-amuti ay ka pagkakabulit, ni Darna, itang pa na lang istorya abi kay nanay kagkatatay mo. Ang problema mo, natakman pa na mag-istorya kay tatay na, base ko nung tangapat yun. Amo to ang natabo nga, daw kakuan doon na lain doon ang kuan na daw ay regular na ang anak pagsulod sa klase tapos nag-amura sa pagpata ng kuan nag-attempt nga ano tanay mo na dartara ha kalat nga kuan nga sister na doon na ka man balay amiga na tapos kuan man balay ni Dar na bakit ba maang ano data na kasi ko ng security guard na at least bala kuan nang subaybayan kung ano dyan tuya sa gymnasium nga to sa eskulahan na dakpanta na nga ma-attemptan na maano to. Attempt siya nga mag-suicide? Oo, amuran ka. Isong pala ka desisyon na nga napahanomdaman ka ng kaamigan. Away naman lang ginapamati. Napalusot naman lang sakyak ng durunggan. Kaya mo right to was yun. Hindi pa tagaplang kasi ginikanan na. Ginbaton siya sang uli sang iya mga ginikanan? Oo, tiya mo tuya ang natapo nga ginda ka security guard sa principal's office. Pinapisa na in-advise na later on, ginatawag yan. Ginikanan, sila na nag-consultation. Alright. So wala siya ka-graduate, kaya nagbusong siya. Oo. I see. Kamusta naman yaman ang mga pag-graduate ni Darna? Istoryanta na ma-improve tang imo nga signal dira kay medyo gadula-dula ikaw. Panubalikan ko ikaw ha mga kabombo si Inbi sa probinsya ng Iloilo ang aton nga gina-interview diri ang aton nga winner sa KLP. Magapanubali kita with a clear signal coming from her. Diri lang sa kahapon lamang program kaupod sa gihapon si Tita Regine. It is now 2:46. Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Kauntasang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butangi man sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kuntani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an o kon makalagaw kun wala sang trabaho. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho o kon homework. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa ato nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butang nga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mong imo expenses. Mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kung para sa diin o kung para sa ano ikaw nagakinot. Paano ba lamang kalikaw sa aksidente sa dalan? Yari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho.
Una, likawan na masaming nga pagsaylo sang linya. Ang swerving o kon pagsaylo sang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masami ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espasyo. Ikaduha, i-check ang blind spots. I-check ang mirrors kung clear ang alagyan. Magbalikid o kung maglantaw sa nagaagi sa ibang nga anggulo, agod makasigurado nga maathag ang alagyan. Ang responsable nga driver ang masaming nga handa. Amang program, check taliwat ang aton diri nga winner, si NB sa probinsya sang Iloilo. And by the way, going back sa story ni Darna, well, total concentration ang iyang ginhimo sa iyang pag-eskwela. Ang iyang purpose, kung nga ang nagkadto dito siya, is para nga makatapos, malabot ang iyang mga handom sa iyang kabuhi because she's thinking of her siblings, ang iyang family, ang iyang mga parents. So, nagtutukid siya and then of course, nakagraduate siya. So, kumusta ma'am ang pag-graduate ni Darna? Kanami man, kay na dala siya sa top 10. Good. Ipay gid ang ginikanan kay at least nagtinguha gid ang bata nga maka-graduate, naka-honor. Kay ang next step nga ginaplano niya, maka-apply panarabaho ron. Ano iya nga kurso gani, ma'am? Why ko na-mention, tita, no? Wala. So, BSc siguro? Daw commerce siguro? I see. Okay. So, right after graduation, was this the time nga nagkitayang banas nila sa lalaki nga naluyag sa iya? Storya kami. Wala ko. Ang ganito nga, nagpakasyon. Ang pandala nga, naka-settle down na gidman sila dito sa abroad sang nanaya ka atong foreigner. Kag-divorce man ang foreigner, may isa kabilog anak ng lalaki, nag-upod man, nagpakasyon. Ang parents, you're talking of the mother of LG, no? Atong lalaki nga atong lalaki nga nagkanto. Medyo disturbed sa una, pero naka-recover. Sige. Yes. Tapos, amo to nag-adto sila sa school kay isitol ang account ni LG. Kag siyempre, nagkamit sanda dito ni Darna. Bale, ang nagkita ay si Darna, tapos ini ang stepfather ni LG, tapos ang iyang stepbrother. Bata bale sang nangin husband sang mother ni LG. Correct? Bali manak sa nanay ni LG. Okay. So, ano ning ila nationality, ma'am? Daw, kwan siguro. Daw, American sila. Kay from California, sila mo, mga kwan. Sige. So, ano natabo? The first time na nakita ni isang bata, si Darna. Ako gani nga daw kakwan man gani nga. Ang gani ako nga nang kinaistoryan sa iya nanay ni Darna daw na ano man nga na love at first sight ang bata sang Amerikano nga muna to tagin mo na nga gusto pa na mamisita gid kag tapos maging istorya nga wala mo naman ang karakteristik sa mga kwantana nga mo dya daw kadasig ba hindi nga pares ka natin Pinoy nga buwas lang o ano pa no amo to nag-sit sanda sang schedule nga makabisita sa balay sa tiya ni Darna do porsigido gid ang lalaki kag pati ang iya nga tatay no daw luyag man nga sila nga duwa ang mag dayunay sincere gid ka ayo ang mag-amay. Okay. Si Ara Manabi ang nanay ni LPA, kay at least siya man ang nagkwantang introduction mo nga party kay Darna mo nga nagkilala isan dahil nagkamit sa school pag-settle sang account ni LG. Oo. Ti bagong graduate si Darna, damo siya mga plano para sa kaugalingon niya, para sa mga kauturan niya, kag sa family niya. Tapos may nag-propose. Paano nakumbinsi si Darna nga pamanahon ang lalaki? Or ano ang nanging desisyon ni Darna? Ang itsura ni Darna daw, na-picture out pa nga, nag-kinorizon, tama ka, inosente ka, diyang bata daw, ay kita na katuyang amiga na nga nag-influence ka ng magnobyo-nobyo na. Kaya na sana makatapos sa tatlong paano na mag-graduate.
si daw ka inosente bala sa sitwasyon nga mo na nga diretso why pa siya ka-enjoy sa iyang life tapos diretso na siya ninyo ay ang puno ano bala nakasubo Gani, may ma. gani Tapos no boyfriend since birth? ay ilaw ano malingaw man tita ka mga istorya kakuan ka nanay nag mga istorya ka na ako no nanay ni Darna tama kinching sa kalipay nagig na mga istorya ta nakanakong party wala ka success ni Darna na So, torn si Darna. Di siya kabalo kung ano himuon niya, batunon niya niyang lalaki or i-pursue niya ang iyang mga dreams. So, anong okay, natabo? Inang pasikto na nakasiya na Darna man ay siyempre sa panahon niya kapag bisita ng Nanda Domingo, naging istorya kita na ang kwan na kay Darna gid sanda personal and actually ang tatay man naghambal man nga kung kwan gid man nga magkadayunay amo dyan hindi sanda magtinera pagbalik na dadalo nang datanda si Darna kung ano gid man ay kita kong na opportunity dito sa abroad mo maka-earn dollar syempre mabuligan sang mga kawadon. Okay, long story short, nag-oo si Darna habang manahon niya ang tao? Ay pagani tita daw ano pa ta na alanganin So paano siya napahuo? Amuri doon nga pa nag-amor to naghambal doon ang the father na kung ano kundi nagakontak-kontak pa ang tiya ni Darna sa iyang bayaw kay bali ang nanay ni Darna kundi asawa sang tatay. Utod sang tiya ni Darna. Okay. So, ano ang natabo? Paano na-convince si Darna nga pamanahon ang lalaki? Karon ang tatay sang ang foreigner naghambal nga kanalang ma-reset na lang sila sa Iloilo. So, nagkatugid sila sa lugar ni Darna? Personal gid sila glakat dala ang tiya si Darna. Sunod man gani ang nanay ni LG. Kasi siyempre atong lalaki ang anak sang sang nanay ni LG. Okay. Tapos personal and then directly dito. Pero may idea ron ang nanay ni Darna. Party kada ang agay. Tapos prior to that na daw na sila after 2 weeks na lawan. Pasikto ni tiya niya si Darna nga Darna it's an opportunity kung i-grab mo na depende sa imo na makadikta nga hugid para sa imo kundi nga sige at that time pilaya ang edad ni Darna kag pila man ang edad sa lalaki nga nagpropose sa iya? Siyempre, mga 2021, nakagraduate doon si Darna mo. Kaya ang si LG Tana, di following year pa Tana mag-graduate, ay sana nagkadungan ni Darna. Daw, kumuha mo lang ang age level, siguro nanda nga duha. To ang lalaki, graduado man, may trabaho man? Ang lalaki, kung nandalam mo, sila dito at the age of 18, they're already independent of earning for their own self. Diba? So in short, nagpatad si Darna. Ginpamanan niya ang lalaki. So, di natabo ang kasal, diri or dito na sa US? Diri pa, sa lugar ni nanay na. Okay. Tapos, after that, gindalagid man siya dayon sang iya nga nangin bana? Amo kang ilaging kasugtanan mo nga kung kuan magka-agree kuan bala? Ay maayo man ang ilaging na lantaw kag tapos at the same time daw kuan man ang tiya ni Darna iti nang amiga diyang nanay ni LG nga siya may idea man kung anong klaseng ang napamana nga ang tapos ang anang manak man nga lalaki kundi simpre so, may luyag man si Darna sa lalaki. Kaya things are so happen so very fast. Kuan ga nakilat kita nga decision. Na develop man siguro kang nakahuna-una man nga kuan sa kawadon Okay, sige.
So ano ang nanging kapalaran ni Darna sa luyos ng lalaki? So, okay man. Nag-communicate man siya sa iya pamilya. Ang ganang suggestion sa lalaki nga kung dito, muna maupod, settle down sila, maupod dito na lang mga empleo kay dollar ang ma-earn dito, mabuligan niya gid ang iyang pamilya sa kawadon. So natabo gid ni? Natabo gid ni tanan? Gid man sila, mga ukman pa siguro na mga 1 week ang sa istorya sang nanay ni Darna nga nakibalik siya. Okay. So, kumusta na subong si Darna? Kumusta ang iya pangabuhi? Kumusta ang iya pamilya? Sa wala kasi kita, nalipay man si nanay na mag-istorya, kaya nagapadala na sa dolyar. Ay, actually, nakagraduate na gana ang sunod nga buwan mo, nga libayo ng lalaki. Naka-graduate doon, kag tapos ang duwa siya among karali. Pinatbuligan naman pag-eskwela eh. So far, may mga kabataan na? Daw, kwan pa siguro. Nang balan mo, hindi man ka nakaayogid ang mga kwan dito, kwan dahil sa mga kabataan, di bala, aton-taton di. Pinoy, iba ng culture natin, no? Kagara pa sila siguro sa period of adjustment, no? Yes. So nagtaya agad si Darna sa iya poturo sa lalaki. So far, ano ang naging resulta na okay man? Successful. I see. That's very good. So sa naging journey ni Darna sa iya kabuhi, ano ang imo nga matugda? Ang message ko lang sa inutanan o staff members ng Bombo Radio Philippines, sa Kumaydiri Secretary, sa Latvia, letter senders and listeners, a blessed afternoon din sa inutanan. How wonderful was Saturday afternoon, the first day of June 2024. Okay, na here, Sita Region called NV or LA Province, the weekly winner. Ay ba, daw tinoblog, ang akong dughan nagtinhawag malawig hasta lang na umpawan. But anyway, my friends, I actually presented 2 personalities in my episode, Darna and her friends for your choice. But I guess it's Darna, your choice. Why? Because si Darna, mabinalakon kung paano niya malampuwasan ang kapitalismo. Besides, maluluyon siya ka mapinawigon kay LJ nga makarecover from his nervous breakdown and her friends of saving her life from committing suicide. Tungod sa iya pagsinuha, pagkamaluluyon, pagkamabinulong sa iya kapariho, pulba hinam ang pagdala ni Lord sang tao nga makagbulig paghawas ang ila kapikaduhon. Bilang kabaylo o kabayaran sa iya pagpalangga, pagtuo, pagpagsabi sa aton mahamon. I hope my fellow letter senders will say many more stories full of inspiring moral lessons. Thank you so much for listening and acknowledging God's love to Darna. And of course, to all of us who in one way or another do good for things. Why give ang tinuo na napabaya sa atin. Thank you once again for having graced this interview. Thank you also. I see by Teta Regine, mabuhay tayong lahat. Sige, Ma'am Elby, salamat gid. By you, oh Lord, every now and then, everywhere. All right, there you go. Si Ma'am NB, ang aton nga winner. Thank you, Gid, for sharing with us the beautiful journey ni Darna. And anyway, equipped naman si Darna, may bit man to nga diploma, so hindi siya kulbaan if ever. Kahit hindi man siya totally magsalig sa iyang husband. May period of adjustment, but where there is love, I hope nga nag-develop yun ang love sa ilang nga duha. Well, and with God, nothing is impossible. Inyo na ba yan, mga kabombo, si NB sa probinsya sang Iloilo sa pag-share niya sa istorya diri ni Darna.
Oras natin, it is now 3 minutes after 3 o'clock. I am about to announce ang aton nga winner para sa sining nga semana. But not before, nga mag-invite ako sa liwat sa inyo tanan dira. Magpadala man sa inyong mga istorya, i-email para dasig nga makalabot diri sa aton. Sa liwat, i-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info and kung ginsulat, ipadala lang sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Nagapasalamat gid ako sa inyo tanan-tanan ilabinigid sa aton nga mga letter senders ng iban nga mga stories nga napadala na diri. Wala ko pa nabasa, but in the coming days, pangbasahon naton ang inyo nga mga istorya. Thank you so much gid for making sa aton nga afternoon every Monday to Saturday. Very light, very entertaining, kag very inspiring because of the stories nga inyo nga gina-share diri. Congratulations sa aton nga bagong nga winner to win 1,000 pesos in cash. And mag-interview ako sa iya on June 15, that's next Saturday. Congratulations sa imo, Sacrifice Mother Sanguton. Sa liwat, congratulations sa aton nga bagong nga winner, si Sacrifice Mother Sanguton. Mga kabombo, nagahulat ang inyong mga paborito ng mga dramas diri sa Bombo Radio Iloilo, si Tuyang Ermitanya, Provincial Jail, and Dear Diary. So enjoy! Balikay kita on Monday. Madaming salamat sa inyo. Sa gihapon, ininyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.